Eye n'Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Manchito Mageria wita sengi Ensoko TV omoroberio Ensoko bwakire nkagitinga nandi no semere kanenga andonsia sore kwabokire byana ndi kwabokire asenchireria ekokogo kyali tskulia lero Manchito Mageria ne maitinga kinga kibune kiga na manga gendere tukwenekiwa na bange bakubuka basoye asemeromo bari bagosoa asekondo bari bego bagosoa gotora cyaye bari bagende tukogendera asya bisyabo iri banyare bagwikira n'imirimo yabo nabo bari bagende tukuyarigania banyare bagosoa emero bidio guse emirimo yabo litskulia lero ngo no gusaba kwanenga anonsia sore litskobune liga kwabokire bya kwabokire ne cyamati cyao bya Ensoko bwakire no romoro biri tunakidiana ndemo tunya tukumanya egati yali tukwaliganiretie amange kulende ebiro kabira twancire tunya tukuya chanchaburana asenchira yabene buyake mu mwancho muligereri n'Ensoko TV rero ni litukolia tichi gatatu andonsia soberete chinsemo chia Gusii county cheito ibere Nyamira na Kisii na nemo nabali chinsemo chia Nairobi na bali mule chinsemo chinde chiense ya Kenya na bali mule chinsi chisiko chia Kenya niko to kwaninga masoge na andana nemo notoga tebinga Ensoko bwakire litukolindo mwancho muligereri linya na ando gochaka kobago korosemero bili yawe lituko na nemo no Diana kurugoro twatiganete igoroma ete ne litukolia rengeli tambe sana gaigakera twale bakore mirimo ne litukoli tamba maene ta chinsa chia chire nande ekera chinsa chinde okonyora nga litukoli litambe na bakogenda koro sete kugunyetera kinende nyasaye no muya akareto botuko matekera bwachire bwagerire boro no nekera twabukira bono mambyo ko ngumubere nando akoreki obere okogenda gitanda kwarara gitanda kia benya gitari yako kwanyoraga kwa wenire na ndekera ukubuka kwanyoraga nonye nibirengera libya byabere senchiri ndonge ni mayetenga mbale boniga bale ngega asibono botuko Nairobi atwanchira nabantu ko bale bakore gas botuko bakore gas yenene bono lende bayimokire bono ali balenchira kogenda nyumba na yegekera ko nakwanda guchinyumba abo mwanchu muri tugotakiranga otwara ubutuko bwa ubugo chaka bono lakini ndo inyorenga aiga togotenga Ensoko bwakire ili Italian ni Innocent Onyango nande una nagotete mwanchu muri tonale ebintu byito eli tobeke sengoro yago na kera tugochaka lituko twanyara ko batoko lisosa asobwamo na kogenda busyo unegesa kukyomo gusina nane mono twanyara ko batokwegera ni kera chingaki Diana ekera chingaki chikonyorete okonyoranga nonye ni ichibesa chia ogo chisali onyore kwa nyumba twali gocha bune studio ga utakirero na nyoro wake okonyoranga either kuminyoka wakirense na bokonyora nonya mambi montabwete lijera gatanga akiri nari kuna kuminyoka mambi na nakiranse igone gekara togo turumu anchu muligeria ndanse soberete twagotebiboka elito chake lituko asobwamo nana na mono mwanchu muligeria twagotevinga asumtandao Facebook no bwo tubwati ororo onyare ko ba gokubeke kerengere kiao nana na mono onyare ko ba gotura baliyo tagete gendera kubu tubwati asemitandao yaito YouTube na boko gendoro nana na mono onyare ko ba gokubwati show yaito elito nyara ko tugokwana naye asenchire wikirano nande sensemelie SMS Diana na boko nyara ko bago kogendoro na ubanyara ko gututumira message yao ase number 0788 alafu isano ne moni go chire isano omwali okole lisatu 0788666663 tigato chibale naye nande 0788666663 abo no kujara ko gutubekire message na namo nabakwandya sensemo ya WhatsApp unyara ko banaru gututumira message asenchira yobikiro Diana ngitote yumuntu kera ko ndese WhatsApp ngiya kororo kera gwikiro mwanchito murigeria asensemere ya WhatsApp anya turi gutuma ujumbe gusonya utaite gutuma ujumbe nega video twatebetenga kubeke simu yawe iga kwanyara ko gutumira ujumbe yago asitagika second emerongo etatu watutebya nganga yoki bwaterete usekerengera kyago gucegeta sengi tugiye Ensoko TV itonya to usanga na bego scam
aiga no bokunyara kabakera gwatumire igo rendo mu director ito na baro barigereria ali asensemo mitambo twakobeke asembeo kwanyara kabagukwirukia makwani ayugo chi asebalia bwanchete mono elio twanyara kabato gokonya na senchiri kamino ikonyara kaba togosuka bosio mwancho murigeri buna nagoteberero nilitukolia tichi gatatu chitariki niko miumutinyi no yokianda na mono bono nigo chiana chikiri chitaika isano nemo maiga chinsa 12 chia bono mambia nimanyete nga na anda abana bonsi bona libakuyaliga nibagande skuru batambe gotebinga chingagie jina libono umuika bwoko na gotebanga boka mogende skuru ogendrete ana mono gusi na limwate togotogonya mogotogonya ndande ndashoko nyora na umwanafunzi noye no nulio kandegas yala munaye kwabigete kwatetenga zakuna mbiri okubaga zesa zakuna moja lakini agereko bwoko mono ngiyabugireye ne lakini agereko kwanire yara mgintunkiye kebe ora aranyore yara mwerie yarite kuraire otemna litkolia ere na bigete yara mumboke baisa 10 tiamboke bono 5 igoro konga kirinde nare gwekonya trochira smai mbune chibese chiri gwateba igo chisalio konyara gwasalirie nibo na nene mono mate dayada dirura beke yala muyange kubuga akugondalere kera yakire kubuga umaye kubuga resa selire gatigati reke simie chachi te chaji nyoro eyalimete bono beke yala munande kera bono murubiri tubwe nsoko bwakire aiga no twanyara kabatugo turu mwancho muligereri andonsia soberete na senchire ya bene twanyara kabatoko nyoranga twanyara kabatugo suka bosio ni senchire yu twanyara kabatugo turana unega sakuna koranga twachire bosio umurubiri ne nsoko bwakire na mbuya mono kegima gotobeka na mbeyemo asemirubiri eliye konyara kabage gotura ababusi ande sponsor baberete na ande nonyo turabageni mwatukinirie sebirenge binene na ande totebanga aiga no burusupu mugusida yana nandega no tokwena omugusiri bagario kwena na ebirengero byago entunto riko tebanga ekerengero kyawo kikeruse ne kebekere korene tuko kwali baga erunyari ko korere kerengero kyago twamanya kuyachunchuganga ayana konyo mugusi ase studio yeke gusi eyo kumete ase erogongo rwagusi gonga ensoko bwakire no romoro bire tuchinga kimine chigato kwena to kumanya aliagende tukwena kiwana boigo manchi to murigeria chinga kitoko semani asinchire ya bene umurubiri nsoko bwakire buna butambe eryo twanyara tugosika mutwe nabayigo twanyara tugusanga naye amo mwancho murigereri asensemo ya Facebook ni ngoroche Domi KE otebanga nsoko bwakire korwa manga ensoko scheme well represented umusolibwege susu agotebanga bwakire Kiran Dennis eke umusolibwege susu korwa Nakuru City Salams Club goika gachuba Seito watching live. Thank you so much. Joshua Mbuya Tirimbago teba good morning from Nairobi Rubens kwa Nairobi Ruben Center niko ndani na my wife Dorika Kirubo na my beloved son Carlton Tirimba mono Isaac umwemno kuru omozae permanent agoteba kurwa nyabitunwa bumachoge burabu niko ndani following from Nairobi showground Nairobi Kibera showground umusolibwe sunande twakororira iga ensuli ya maita na Sunday Lady abana sweet omwana omokorofi na smart boy kurwa Melin Salams Club mark me present mbiyamono told ya teba bwakire se ensoko TV mwancho muligerige ndago tumya ekerengere kyawo go chagaiga litonyara kabatoko ligerere na mono tonyara kabatoko ranga ngakitoko nyara kabatoko genda busio na ensuli ya maita otebanga na Sunday Lady abana sweet boy omwana omokorofi metendo batabana bari abokorofi tandako ranga ensuli ya maita wikakaru mwana uri omokorofi ensuli ya maita mwana omokorofi na smart boy korwa Malin Aslams Club mark me present in we have mark dio to mark register deno mugaka gotebanga kurwa buruma keumbu watching na boigo Colton Oto kurwa Nairobi following you musolbe so good morning Charles Luanga gotebanga perfect team Mwalimu Charles Luanga from Nyamira County Kenyerere basement with my wife Jacqueline kwambuka ndani ya show awakwani dia Gladys Kerbo Lavi kwambuka Sylvia Mora Weldon Nyaure Rafael Msuko Jacqueline kwambuka nabayigo umoja ni ngufu nabate birigo nga umoja ni ngufu nabayigo Enoch Mochere good morning from Isebania Boda nende yomoroberio buna botambe nabayigo Mike Sonko wa Matongo autebanga bwakire se kurwa chituka cha Nyorobi aiga abiga tebanga Colton Oto wokete bya kurwa Nairobi following you live inegati abari batumire ujumbe eryo banyare bakubwateke bago chinga kishiri batboliri abamwe abonga bwateke bagasomoro biryo ensoko bwakire etunyare togosuka naye
motwe Eric Osoro korwa kiumbu abateba litaro bwa kirebuya asanya rekaba abateba nigongendrete kubwati omurobeli asenchira yobukirano mwanchu muligeli una twagotebi nabo kunyara kaba gutubwati gaiga asenchira yobukirano litunyara kaba tokoranga twanyara kaba tokubeka omurobeli ugo chakali tuko nanene mono buna twagotebia aigane Nsoko TV nanene mono okonyara kaba gutubwati ase mitandao okogenda sensemo ya Facebook kunyara kaba gutufollow Nsoko TV na kuligerelia merobeli yaitu asenchira abene tunyara kaba togokinamo kunegesa kuna kogenda busyo nando mwanchu muligeli nabo kogenda asensemeli yesimi yabo onyare ko bago totomera ujumbe enyenge go chaga igase studio enamba 0788 alafu isano ne moni go chire isano mweli ukoleli mwinali isato 0788666663 tigatora chibara isano ne mechio tuchake nayo mwanchu muligeli 0788666663 abu asenchire abeno mwanchu muligeli nabo konyara koba gogonyora kwa tubekeire ujumbe yago na nabo kogenda asesimi yago SSML ya WhatsApp onchule esimi yago yebeke landscape gara kwa yebeke landscape ubeke kamera yago SOS settings tie video onyara ko bago ko record ya video ge second 30 tutubire go chagaiga nago totebia soberete na intunto kolege ntukirikibwenerete asoko beka sembeo bali otagete bakoigu na yeli ogiri yao bali gwese mambi yabono murubeli Nsoko wakire chekchiri boigondo chemtaute banga. Good morning Diana na Innocent watching live korwa Doha Katari goika Seito Nyamasibi pamoja na Daddy Lawrence Gekonge Mam Josephine Gekonge amona mashabiki onsi Nsoko TV kera ukwanira Gekonge kunyoranga nasomete Gekonge secondary alisobo kebati nanda abantu bali bage Gekonge buna butambe nimba sigete sana kurende mwanchu itomugere na tugende tusanga migita sengia Nsoko TV chinga kichiriye mambi ya bene tukokwane na gotebyanga wakire boka ayo tunya tugusanga asomurubiri tubuno mutagotebiringa nabo tunyora asomtando Facebook bune Nsoko TV oso YouTube nabo igona buguto follow gari Facebook oso YouTube o subscribe nabo igo asense media TikTok kuna Nsoko TV nabo igo X yere Instagram nabo koto follow gari tunya tuguskanaye amo kuri no mtu Innocent ya onda itengwira baka asiringana lito yeri tuko tumanyenga ndirelielia rigotebanga oroche na roichora kirage oroche ngo chalurura roichora kwanza nyando ya sitali nyandaru ego ichora nyandaru gayo to kadana nyandaru gayo to nyandaru gayo to dara ande to anje tego tara sana tunjana utenda iteko enda Minnesota ande ko enda Igaga nyandaru ge gotoka Bosamaro West Mugrango constituency mwanchu muligereli Nyamira mwanchu muligereli gora dayana tevete chikaudi Jones ne chia oro igure ono musamaro no atolera orojo ruaja tarungi kale ko dayana ngoja rero ichora lakini rende orochi na roichora kerage nigo truana korosa gukina oroche na roichora kirage turuana korosa gukina oroche babatebanga machi tukunyara ko bagoyo ko yatanga naboro bweka ina macha ina batebige ka oroche na machi ando metero ko nyoranga roicho ina ndeba naro yabaiga goiteka gochome naro yabaiga ndo igarote nga macha izanire onya ne nyombe ya orura tagolero ruteze ko cyari ko imogerani ukubugorera dikorwamu igore ndoro cyoro gendera ko bayiga ligana limwe muri nene sana mwanchu muligerelie semambi yabono ayerende Diana otebire ngoroche na roichora na ndatebo ruliru wasobanga girogorugo nyantaru riva nogo gachiri kwa bucha maji bayiga nyando atwabano go bucha maji imbolinga no maite wako pali maite wako bali bote abantu bandamucha mange twarorire na yabekira ase karaya karatoji gwesi byo mwanjo muligereli abahuwa ko bali bayikira iga Diana nachikorigero twa Nairobi ngake ngako bali ngakyo maite na nyora tinkonyara bagante binga ororo muameto iso gwako bali ekieni kirikwa runa kero kioro na kugitikana na kero kya konyora igali se itogongo swim segongo akobali naraba una kambata iga ikongo misi sana igonga oroche na roichera kirage twana gutika kurwa gote ndwana gutika gote gukina ekeronga omonto konyoranga okinire ose ekerto goteba igoro ya masomo enyote Mwalimu Julius Nyerere nyagusira nyasaya yagate
familia na boigo ararebia igo atebetenga obolemeru bwobongo kento ikastisemi na bu maskini na agatebetiri tugete Diana gaiga ki abantu bare bagotebika enjigesa natomenya naya iga gendongio na gwesomi kurwa solde kinendo gweto mwancho murigeri ngoroche na ruichora tirwa na korosa gukina gekogera rinde onye igoro kwanyorete emie ye morero turaro tebenga chisanire soka na ndo chichimenda na ndumente tati bobororo nabogonyora mambiende litukoliri omurakero kale gose obokabu bwatete kwachira ali kwanyorire encherende kwachikonyire kwachirusirioro chiakoirire kwachire gwekonyera rende maite Diana dikale timaiti goserera abantu nganda bale na mageneti nga bachi gosera abantu bali betinga gakimba bwate batie nene sana batie nene oji gosichi bando obugoretia magena atatu kwa muirera osera chibando ogochi gosichi bando obugoreti chibando chinde oji kumutigera njibono rende nale ko riata nkonyora na riate kiri chibando ya finyika nate buchibande chitori golisia tori gochisia igo gochira nikana nde chiroma gosorete chingao at same time yebese igo yachire kuri no manchito murigiria no nyene ko ko ende birasime egento kiri wasome kirasime onyore ngango gogendero gusama amange we are in the process of learning igo ngano ene kwesiri kwanyora rero guseka kwanyorire gento tago isanikanga ikikianyisanire gendera gukine kira tubaiti mambina ki nande kiro muntu togotebanga na buate e future ngiye gonga takurara yobeshaya agoteba locked paka kabeke kebulinga bono aigatali kurworo good morning Bartolomeo Mumanyi Innocent na Diana oyo Mumanyi na Ziporo ye kurwa nyancho nali tiga imboke omosoli bwegesusu Promise Nyabuabu omuchokoro onyanchoka liali musioma na amashabiki onsi asoe ilari musioma kurwa kangemi goika liomanga keroka watching you live igoro nalinge kangemi by the way ngagenda kora eke umbengira ali kuru kiongora ende nabo ira anyorekana nganero yo Hilary musioma umuigwa Eric Okari good morning Innocent na Diana good morning na as usual I'm watching you live from Machakos University ndani ya Nsoko Bwakire hadi mwisho na wasalimia my dad Richard Muse mom Josephine Mora from Sugubo PAG Nyacheki ward Wobas constituency wishing them a blessed day nona twakwa ni ritukoligyo mwancho muligerali oyo akurugunwa omoigwa Eric Okari abatebanga no arime yo murubiri ya mono aso mwenda tegotobwatia na asemambi yabono mwancho muligerali togotebinga agenda asensemeli ya YouTube onyare ko bago to follow na bakonyole mirubiri yitu asenchire wikirano nane mono mwancho muligerali aigano eliogiri gosoka buya nane mono kerole nkabu kwaigwa togokwana naye asenchira yobotoreru bono Diana nindo chabantu bamintu bagenda tona gosoma iga babeira abanke bagenda tugutubwatia nande bunandigereti bwango iga aigango chaka mulikira umuntu gochichaga igache kubuli into kilikia yakore gekogera enyumbe ne ya ino mwanchu muligereri muagachire na ekera mwayi agachire yaikire sebirengebi konyoranga mbiyere igo gendera gutubwatia ase ensemeli ya YouTube no YouTube na botobekera ekerengereri kiawo na botokonyora libaga na ndane mono tunyare ko batukulisoma aigane Nsoko Bwakire umwancho muligereri tigatogenda umutima komo keigo tukoirana ntogendera busyo nigo chiaitire chiteke 20 maiga ichinsa 12 chiabona mambye kera togotebinga chako murubiri yogo no murubiri bwa Nsoko Bwakire omwancho muligere bwa Nsoko TV igeta sengiye Nsoko TV nibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero monda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili cheni gongoro perpetual machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi
Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabune mututire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ogien Soko TV. Ibona nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwikiranu. Tomo cha kubwata etariki inanche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliochima mosi igochakera egetone gikinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsiguri emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chipetiri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukomanya ayarabega gwateka korwa ase omochomone no Nairobi erietariane Linet Nyambane.
Mwanjito murigeria tigatugendere gusanga asomoro birito ensoko bwakire tinga kitugendere twa kumanyanga nabo tunyora asomtandao Facebook bunen Soko TV gali ya YouTube bunen Soko TV nabega se mitandao yonsi yekerero no turi bunen Soko TV nabo kunyara ko to follow gari tunyara to kugendera amo nabego asomtandao itu nabaga se namba ya studio ya 0788666663 nere namba ya studio iriga wasi screen yao nandirigago ase esimu yago nabakunyara ko gutuma ekerengerero kyago itonyara tugusika mutwe nabego twamanyanga nalialia obwate gocha aseta sengeito nabo igonga yokibwaterete enga kibuneye cyenkibego togotebya ngatura abamino banyale bagoswa asomoro biryo ensoko wakire na inchedana ndemo na inche gonguru kumwancho muligereri Innocent Onyango ngotebinga andonsia soberete boka na nene mono unyare koba gugo chake mirobeli lituko nabora nyolensa chinde ni goro murwairo ligitanda kiao nabo turaguture togotebwo ko chiko kole mirimo nyolenga kwararwa sama tuko togotebanga kero ko igwelio gekamineli nabo tukunyara koba tokonyora abarai ao onde bwensi oli gwa kanone simigo cha maiga nagutumuru jumbe yae unyara koba gokonyoranga kwabere gwasegetiru na senchire abene kwanyora koba gokonyoranga kwanyole chinguru chiogosoka na guchikosera ose kwanyora none birengere bya ubya unchorere umanyete Diana muntu rarura gukwanire maine kera gukwanire nonye kwarengense pi kwanyoranga gwakoreki kwabeire bono kwigurenga litukulia uli achakira asenchira endonge bono mwanchu muligeri niko tutayete korora aliale ase abali cheito anana mona mayi ali akorekanete ali agendete gokorekana kuruchinsemo na abaliki baitu buna togata botambe abagure chibuse kibago na goita ase binyoro nonya na esenchire abena bokonyora nuru chomuga randa abura gani kwa ensoko na bokonyara kabago kogenda se nambeli itu twagote bimwancho muligeri totebi ngomugano nuri gaiga ase namba 0788666663 asenchire abena tunyara koba tokoranga tuanyara koba tugukine tiga tuchaka maiya kurwa ase Diana Manchito mulgeria muna butame to gotebyanga na mangi tukunya to kwenekiria na mangi tukunya to sanganae kolende egatiali tubwateli tukolia lero to gochaka bene kurwa se account ya kisi ntwaroche eskuru ya maji mazuri yetaligia bulia sana njabete Innocent eskuru njanyari tike ko yatima itinga nikyo cha kiagera kero kuseni nkike gocha ekiare ndo muchando bwo gusamba chiskure kire tamu ya gatotekire umetire tamu abana bakwero bakuyarigania abayiboli abaorokia bakuyarigania nga chinga kichine chito chikokora amatemu lakini kwanyoranga kire chanere ngona guchandale ngona kunyuga nyugare gari as chiskuru tusabiri chiskuru cheito tusabiri chiskuru cheito kuroro ngorwa kusina boigensengima ekiagera chinga kichine chinga kichiria tukwarigania aboroki waba matemwalia akipsia na KCSE na de kagitenga KCSE is the almost ngoerere so kipsia ge bono kipsia KCP nero ya ruroro rende no era KCSE ngaitinga next year ko era ose mwaka ulionde tumeitiaro lakini majito mulgiria chinga chiri aboroki wa bagendete kuyariga na aboroki asiskuru abayiboli bagomba bagendete kubikemero biri kone kyabuna ngo abana babo ngo kibari bakora ibiyasa matemwalia manene tigatusabira ikiskuru cyitubuna nakika ko temya eryo kerecha tanyaraga kunyuga asiskuru echo twarorire nka kigaseine kuya kuri no manchito mulgiria tigankwira nigo cyase account ya kisi asiskuru ya maji mazuri eyo toka ime sub account ya nyamache ya nyartige kuya kuri nemero biri negendete kubekwa kwene kyabuna ngo cyabari konyori gitambokero gosengo kibari konyori kirete eskuru eyo koya manchito mulgiria tigaturagenda oro asoroboti ru eyamasayemo tunyaro roboti no yomito Dominic Oneri kurwa studio ya kabiri maneno amazama ya Yesu Kristo mbyamano mwana natayete emerobere y'amasomo yatine tobo tukubo kirerero ime skuru ya sekondari ya maji mazuri igotoka menya maji sub county bunge ya babasi county ya Kisii maga yo morero mone gwateka ekera barokyo barenge gosome birasime abo asesare nene abete bana gotumanyo morokyo mone bwe skuru ye nje ngoro kumara chuma principal ya maji mazuri secondary school mo chando bete igoro botuko sera abana baringe preps umuriro gateke dom umuriro yo sambite bintu bya abana byonsipi lakini mwana tayumye tekiagira monsipine birasi balenge bono iga ekero umuriro yo bete ntu aminyogete toka kolekitwale konyara tukabika abana bakasoe birasi bakarara sitwa improvise mbuya baraire babo kabia
twabakwanĩire abageni bachira abange bakubakwanĩra babere settled bachire birasi abana kinyora abegosete nigo baesogetia sobongeri gokonya korimya omorero oyo abwasa baibori bande baikiranete koenekia gusabana babombuya barenge chiarenge kitu kama saa 4 iga chirigeti na nusu ekere toigwete ebikuro bigo bwata korwa esukuru abana bagokura bagoteba ng'a yayo omorero obwatire minyoka motokonye nabo twaminyogete amaene tokaminyoka abantu nabo baminyogete korwa egechichi bakarua mbali tokaminyoka rende ase ogokonya nimbwate omwana form 4 na form 3 esukuru yaito Machi Masuri igo twanyorete chisa iganye nenusu tukorangeriwa ng'a tokonye n'abana esukuru yaito yayire nabo twaminyogete obwango gocha egento giogokumia esukuru yaito na yayire bwe esukuru ya Machi Masuri tosinyire twetiganire n'abana marangeti twaurete abande bagachire esukuru bona abana basambiri bakamarangeti batigira abana bamwabo emechi bakareba kurara busa nesukuru nero yayire abarai mutare gocha mumanya mochando renge esukuru bage esukuru gacha koya abamenyi borogongoro nigo bamochia barimi omorero ase okonyora goikasa yiga ase basabire omugavana gwe county ya Kisii komenta chigari chiomorero imeyekera sub county fire extinguisher chigari chiokorimi omorero egari ntwanyeganyete mono na tokarealize ng'a ntobwate shortage chigari chiokorimia etogosaba omugavana oito Simbarati atokonya ase sub county chigari chibere ororo so that ekere kisha bune giatokeire twanyora chianyara kotorimeria omorero bwango abarai nigo basabire okurwa obokonyi gochiasa aborokiwa baigekera bono bagenderete n'amasomo abo ase bono igo omochando tobwate abana mbabwati kende nende omwene igo yarenge abana bamura ekere gento buna kiayete bono tokurigia chinchira erinde abana aba bagendera amasomo kiagera ntokonyara kobarerisi bagendeka etamu yegerenke murocha amatemo isirikoba igo toganete babere esukuru basome kiagera nonyo omorero obete bono obogima mbwaganyete n'amatemo akenyete agotenena ase eng'encho ya abana baito boka otogosaba ng'a Simbarati andonsi asore oigwetekerereke oikang'a abana baige kiagera mbe bange tebachokora amatemu women rep yaito donya toto tige kiagera baibori otore n'amariga amanene mono ekera bono obotuki bachakire komanya nkirete omorero gosamba ase esukuru iga niga abaibori bonse banyakobagosabanya ko bagotwara obotero singa chia bagokora niga amasomo agendete ase esukuru iga na bari bonse babwate omoyo bokonya nigo banyako bagosabanya gocha na gokonya abana ebinto bia biagiete ire banyako bakoegendereria ase amasomo abo kuripoti geseni kiao namba ya Magian Soko TV kurugega ase esukuru ya Maji Mazuri gotoka imenya Machi sub county gege bunge abo basi county ya Kisii iterane Dominic Onderi Nyabuto Yango nyasaye twigene ng'a naye gwakoreta manene abana baitu bakami ase county ya Kisii nigo nande tutigarite ase county ya Kisii asaba MCA be county assembly yomuchioyo Kisii county be aliganeti go chikogenda ase nyumba nene yoburai bwense asbachikumira no murai bwense William Ruto elio konyara ko baba gochikorigia magendero yokoreta ase chinsemo chiagusi na nemone ase county ya Kisii aya niga enekiwe no murikio monene bwe aya niga enekiwe na omubunge bwabange ase ensemeyo ye ebunge ya Kisii county oyo korukwa elieta Henry Moracha oyo tebire ng'a nigo bono bate nibikaro byabo libachikogenda asenseme yuna baro bailigelie amagendero nimate nengana kera basogetie Diane ngane kurugoro nigo kurugora abantu abange baruri birengereri byaba abandi bakubwaterana barabwo abandi bakuri birengereri byabo byokorekana ng'a mbaga netie aba MC bagenda ase enseme yo lakini ndo mwanchu muligereri tigango twigoro botu rubuna rwaro setiguna weekly forenge na namono buna twagotebyo mwanchu mulige nabo gonyara ko bakuri birengereri byabo ase namba ito studio na namono otubwatia alio so mtandao Facebook na senchire yabena na butukunyara ko batuko manyanga ngikeli na yora toke korengereti igoro yetari ya MC ya ube county ya Kisii au baya aliganeti kogenda kumirana no murayo monene bwinse aba MCA be county ya Kisii bono nigo barache kumirana no murayo bwense ya Kenya Muske William Ruto rogocho gukwanira amagenderero ime ya Gusii ejemaga yo murayo bwense ya Kenya ko baregania bene gochia asense ya State House Nairobi rogocho gukwanira mangana abera tato igoro ya magenderero. As members of Kisii County Assembly, we have received an invitation from the head of state, who is the President of Kenya, William Samoei Ruto, that the leadership of Kisii County
MCAs, both elected and nominated, to pay a courtesy call on him in State House. And we have resolved as a house today that I will be going there later this week. Kana kama Manane Richmond Ayori nawakilisha wodi ya Bogeka ambayo iko katika eneo bunge la Kitutu Chache Kusini. Langu ni kuwahimiza kwamba sisi tumepata mwaliko kutoka kwa rais wa Jamhuri yetu ya Kenya. Naye sisi tukamwambia gavana wetu tuweze kuenda, tulimuomba ruhusa tuweze kuenda pale Ikulu. Kuna maneno mingi ambayo tunaweza enda kuzungumza pale, ambayo maneno ambayo yanahusika na maendeleo, si siasa. La sababu sisi kama kaunti yetu ya Kisii, ni sisi tulipata ugatuzi. Wakati ugatuzi yetu ilikuja devolution, sisi tuliweza kuwa na miradi tofauti tofauti. Na kuna miradi ambayo imekwama. Na hii miradi tusipoenda kwa rais tuzungumze naye, aweze kutueleza sababu ambayo miradi mingine imekwama na tupate jinsi ya kukamilisha hii miradi, tutakuwa tumeketi tu hapa kama watu ambao hatuna mwelekeo. Kwanira abararia magega yo gutwara gikaro kia bene kiko kwanira mang'anayo nigo muraibu abanga sebungo moskeneri muracha anyara baka kwanira ekirenga gyo kogenda asenseme ya State House. Ento kego toira State House etokogenda tuchikubwati ebinto chipara egetikia ndege epare yanene kogenda mpaka Kablong Chinyagitari chaito Cancer Center Chichiro bono muna boni ge chiro ya Nyambera twaye 350 million e president ya promise ge chiro ya daraja 700 million ege tiye tuye stadium 600 million ebinte bina bitota yete koenda kumuboli ndire lya gocha abilonchi bichake tari ogotebanga nimetenga nimefanya nini eligere tonyore time duration yogocha gukora ebintu nonya nabo nigo batuguterare chinkuma echo chabere chigwonchokana nase mitandao buna nigo bamusiya bubona tukorakira omonto abantu emia makuru ase wadi yaye abwasa batu babuna nigo baregana tigo barabuboka ase ebirogo byabo buna aba MCA bali bachorire amana bali nominated blog anche chia soiro online bagotebanga kero mo MCA oirwa abantu 100 yakoira. No, we are not going there now on the Wednesday. Etokogenda elected leaders urukera city ward na nominated MCAs bali bakisi county na Nyamira boigo ngoenda bali nominated MCAs na elected. So montonde bwensi okonya kolike mbeonga atwa etu abantu 100 kero mo MCA obunobokora morore bune engondi babasabira bagusi bonse kokirania maberera ge siasa akorori bagagocha sabarai bakora magenderero ntageta gotaiba bagusi baitonga ntobwate mamo chandons ikiagera chikure chigakare emyaka ebere mutu ndorobisi ngakitogokora etogotiga ndo bakorere mirimo ase igo ayataria mang'ana siasa neke 2027 tonyekore na inde nintagete bi abantu baitonga barigereri nore mbo ari boikoyo president kwendere yakora magenderero igona pigwa rigento gegotoirororo na magenderero na inde nintagete na inchentebe nga ntori kuyagenda na bananchi bono esabari ya State House nigo yachakira centre ya bene na igo bona baraya bongo chibare komera no muraibu ensi ya Kenya elindo banyako bagosaba ebinto byana nake buna bagosiri taranyora yategera sabaraya boko gendorro eliko kora ekerenge kanene ya magenderero inkoripoteria Ensoko TV koroga somo chibo soge county ya Kisii ireteriane Wycliffe Orenge Mwanchito Mulgeria timaitie ekerengero kya wonkere keke ekeroba MCA baguchikogenda ese nyomberi yoburai kumera no muraibu ensi ya Kenya bunenchira yamo na buna batebire ngane nchira yamo yochikolenta amagendero asorogongo rwusi kulende timaiti ekerengero kya wonkere keke ndobwata ba MCA kurwa sense media ya serikali na bigo kurwa sense media ekugesigikia sana serikali kuleno Mwanchito Mulgeria na bagotwa ekerengero kyago tumanyenganga yigo ikiraboniga ekerengero kyago kirekera barai baito bagasaine kogenda asenyomberia yoboraito ararigati abarai babeire bakogenda asenyomberia yoborai tugutwara abana inchikuru ase county ya Kisii na Nyamira babete bawikirana asenyomberia yoborai na wikiraboniga na ba MCA timeti Mwanchito Mulgeria nenchira ya moyo koleta amagendero guse nenchira ya moboigo yokwigotia kuleno Mwanchito Mulgeria na bagoto ekerengero kyago otaragenda busiasi dini umanyete umugabana natebeteiga eng'ombe yaborire bono nebugata amabere nande serikali enene nebugata amabere rende batete naro bachikuye naroche umurigererio yo mekera twasometa roboti oruchinsa isano ibere mugaso okobori nga
ebinte bibachikuyi kurwa ase obumenyo obonene bwense mbire se budget gose omurai bwense gabwate chigunige tako ndo sansora oreta magendro rende ne birengereri bya umoncho muri gitali ebyito asimwende tona kubuli igoro yetaro yaba MCA una baguchikogenda asomenyo bwense na mono nigire gentekia koralia mate bare kogenda bukiriru naro yo yacha korete gento kiriye otebekana ngamba koretiki mbakwaneti ekero umuntu agukwana naro tigato ba credit ngabu mbakorete biya egere kumanyia umumenyi bwe county ya Kisii ekirenga gyo kogenda komorora omurai bwense naro chene gati abana inchi bagotebanga abarai wekira boningani go batire kubwatia lichiko bachakire kubwatia omurai bwense ya Kenya abandi bagotebana inchire ya muyuko musasima na liara toe amagendera segusikuru no manjito murigeria inchitimaiti ekerengerero kyago inchekerengerero kya ninkiringa kaba kogenda oronya magendero karoro kya magendera tuikirane Rino manchito marigitya bo igoto tigarete asenkwane yo kogenda nyumba y'oburai igoro litskuli igoro abarai bali bakwa serikali okoboko nigo babete bawikirana asiense mu kiriye cyano timugirango bakaba bagusanga ayemo aseyemo no mu Kenya elyo funenchira yamo yo komobolia abega kumusira omurai bwensi ya Kenya asomwa kolyo 2027 irenyera kwagoswa abisi asentunde ya kabere ndobwate omuske Silvena Sosoro korwa asiense mu kiriye cya South Mugrango Steve Mogaka West Mugrango mu wibendera Jerusha Mumanyi kitu cha Chenoti cha Veti Nyakundi nabigo mubungo muchole Irene Mayaka nabigo mu Senator muchole Esio Kinyuri babete bawikirana asinse mu kiria chia Not Mugrango babigo Doris Donya abori kurase county ya Kisii kinga kibaboliti abana inchi kurase kinse mu kiria kwene kyabuna gucya bari gusiro mu ibensi ya Kenya kwene kyabuna ngucyare koswa asentunde ya kabiri kuri no manchito murigiria tikaturanyoro orobotioro no yomito Steven Nyarik Embonde kurase county ya Nyamira na bige studio ito ya kabiri kai bichumbe abarai habare maiga ya serikali yo murai wense Dr. William Samoei Ruto niga sentunda yende bakora kitaro ibere hase county ya Nyamira aseri tangani bachakera etaro hasensemo ya Getwebe ewodi ya Mawawe bunge ya North Mugrango ime ya Nyamira ase bakora moyego motangani maiga ya yego so hasensemo ya Kibirigo ime ya viongozi aseganga yo koralia nga umugusi asire William Ruto asentunda ya kabere ndokora tutam echiro ochora bajumbe indiye gocha koigura 2027 Jumaine maeri ya chikura tari 2027 ihomo ndobwate engombe ya yako nigaiga 2025 omondo yiraro chasakucha ihomo lakini emwanjora tengena ko chombe cha 2027 chigurali lakini mwanjorete ngwesi Mugrango mwanjorete ekabana te para ya bondeni koenda Magombo abungwesi Mugrango asirienjo abantu baito bandastandi inji serikali yagokora ekyagera asama tukaitire twabeire togotekerwa nangi magokora serikali naintie unabana inchi itomanye tena anything that you may want kende kiyo turatake kuinga kiriya serikali usintegerere mugakera Raila bande mugakera Ruto chikura chierire budget yetigwe tangania ya kabere bone tele budget ya maana ya magenderero inwe muhakerete Ruto na inu muhakerete Raila muachakire kwemi changa mutagetimono mutagetimo kwa William Ruto mutageti Raila Odinga Raila Odinga manje kuamua una mutageti ago kowe bintu byonsipi agukwanekere kioni go baereire ubuya bwa bekiruna na serikali ya Kenya kwanza kose serikali ya broad based kwene kinga omugusibo igongo ewaregetari asensemo ya magendero ayukorengana barabu baereire nigo gusiko nyora yatigurwe maega achirense nogo konya abaremi torudiuzi bigo ryo buyo lichense abare bagende mugundu 2022 bigo ryo buyo tibasere ngari 7,000 wanda igaligo iliyo wende tibasere 2,000 chihuit our money is 500 million chisa ile chikobeka estima kero mochie
West Mugirango, including Wasamari. Oyo mtemba na chakon, oyo mosti umugaga. Momo eduta. Mwanja wewe? Oyo onde ntogoro. Momo bogavana. Mwanji? Mongina ntogoro? Momo ego. Kara karmo wajibura bro. Yango momora men. Guna bakungu ekaraba ile bintu kantu. Asigo. Yes, pi. Era tuari kuma tabiri na ndio kaunti ya Itondo tagetekile. Na ndio kaunti ya Itondo kina, oitetu are the right people. Nigo kobo moba ereire obuyabo igo bokwene kinga gusiteri gotigara isiko ya serikali nabo igendere gosira inyomba eyuere tayari yagachirwe na gotiga gosemeria igento batararwa kirina maiso Omonto ninto njubiri agotoira ebwate segi enyomba egotunga itogotia Toro nyomba tokoreki tokosa William Ruto babwate nyomba ebwate oboke ebwate sukari ebwate omuito mbaso atore Nyamira mwangokiri Stephen Nyarikembonde Ensoko TV Nyamira Chumuligeli totigarete ase county ya Nyamira igatia barayi bari bakomoko bako umurayi bwense William Ruto bakoragwa no mu bunge bwensemo ya South Mugirango Silvana Susoro amuno mutenderi bw'abasubati bwe county ya Nyamira Jerusha Mumanyi nigo bamu uragire bicara umugabana bwe county ya Nyamira asaba mu kirigo sinyo ko ikinyagitari ko ikinyamashini ekikiranya ariko bakiko konya kinyagitari kire county yeyu century liyo gatebanga eligo kinyo bugwenya ko chiase county ebanya ariko tebanga esiginyi yaye gosogo taigwana kwaye no burayi bwense nigo kwairere county yeyu tigara magega kimagendro tigango toigwo roboti uru kurwa asensemo ya kabere ye studio bano inoga Nyamira motebi ati gosori abantu bacandikire kweli twagenda gari odwale tukanyora chimashini atigareti gari Nyamira ati tekere ko rusugu serikali enene tekere ko tanga Nyamira chimashini 180 egento ketekere no gusaini gweka wangira gocha gusaini for 1 year abantu bacandikire ganya bitariga Agende omuga koria kali asobo njetini ko machedia lakini lero nge chiri aseki duare agatotebia chimashini okwagu bosa egento kikuta kerene sati ogosaini na national government na county government aina yoterete county government odita yorachioi na yabo mo speaker tabanga naro taite ko chichi to takoyagwa omonto okwagu no mo governor bosongo obogoyi kisi county ya Simbarati obogoyi county chose ya obogoyi duare agatoboriga ngai omugaba no Nyamirare tukanyora odeta iyo toko borio ababai karas nabo oyonero rengo Irene Mayaka agatebanga mogo chinga ngobe agatebugwa atur mugabana teyo mugabana tukati Mayaka agatigotebareta nono modepiti yache akaanga women rep no arenge women rep nera kaibali no kano no mosena tarende bakanga bagatebunga rasmo yache teyo mugakoria tafadhali bakekerwa angete William Ruto kenda bo chimashini chyo konya abantu aba bamedoga kibanya moya chimashini ya chinko bwa sachira sesto tigeri bona ndikiribona moto kiyiribona ndikiribona bona ndikiribona moto kiyiribona tobora ya maswali twari kuba tabiri na ndio kaunti ya Itondo tagetekile na ndio kaunti ya Itondo kina oitetu are the right people na kiya kogara ekarato bigotera Nyamira yo kana ndogo tukagenda sha Nyamira yo na senyenjo akana mna twagenda duale akatuara kiborongera igende bintu bira ya bodiro monto gota ko bisai lakini tuatagamina na sare kuanza toga na setuale kama tabia tuanzere tosaini bintu biria elindo tarata fiku na ndicheza mwana kwanta toga
Manchito murigeria to gutigana ningane yo yabara ibari bakosira serikali na bayobote banga tutamgose nenchire mwauchkwene kihabuna omura ibensi ya Kenya ngucyari gusoa abisi nabego kigakire serikali yensi ya Kenya agende to kwanirigoro yobokurumi no burayi obobe nigabona mugavana bwe county ya Machakos wa Binyandeti abeteka kubatenenia abo bisa 35 na batatu asatebete bunati bari gukirania emirobiri yabo bya nabigoni ngo babire bakwenekia obukurumi ase emirimo yabo Manchito murigeria tigaturanyora robot yuru asenchiri yabene kuri studio ya kabere. In light of the recent revelations and growing public concern, my office is issuing this statement to address the alarming instances of corruption involving public servants entrusted with the welfare of our county. These acts of misconduct not only betray public trust, but also undermine the integrity of our institution and the principles of transparency. The following county staff are hereby suspended with immediate effect. Therefore, will be required to hand over to the respective chief officer and cease transacting any business going forward on behalf of the county government of Machakos. This is because they have been found capable in one way or another in fraudulent syndicates. We must shift the culture from one that demands corruption to one that demands integrity. We must build systems that reward honesty, not shortcuts. We must protect whistleblowers, not punish them. And thus, I urge you to support me in this fight. It is a fight we must win collectively. The public must also do their right thing. When in doubt, seek clarification. We must stop supporting the culture of corruption and rent seeking. Ikirabo mwancho murigeri twikire omwelio bwo kumanyia liagendete lakini tali omweli bumurubiri bw'ensoko bwa Kire Diana sebona abaliki baitu bagendete na guonchukana n'ekibuse kicyabo kikamera bakuna kuligerelinga kikiligendete gakorekana ase binyoro nane mono buna twagote umwancho murigeri na ayesenchire yabene nabo kunyara kwa gogotoro botirwa wo chagaiga ase igitaseni geito giensoko TV nane mono unyara kwa gotote inkigendete asoberete onye nelikoliria siegiru elitumanya koranga kitugusuka bosio asenchire yabene ne litonyara kwa tokonyoranga na intu twakubiki robot yorugaiga na olio ndebwensi olesi koromanyirenga ningi kegendete asoberete mwanchu muligereri ntoroche mogendete gutubwatia asensemo yito ya Facebook na asensemo ya YouTube asane mono togote ngo mwanchu muligereri genda gutubwatia na ekerogendete gutubwatia igo na liyo konyara kwa goto achinguru cyo gukora ekebageke na nene mono tonyara kwa togosemani buna abagusi ne tonyara kwa tokogenda busio nindoche bali mwasoire asime yomurobelie nindoche Edwin Machabe agoteba watching live koru kisi mwembe asenchira yabeno mwanchu muligere Diana norocha bali muina abwe sesemo yagegere togende kuna kuligere bali basoire asumurubeli nseme ya ne Freddy Kogemba utbanga good morning from Nakuru massive well represented live Mosebwe Chisusu watching live kurwa Nakuru City Slums Joy Okinyi watching live kurwa Pipeline Ponvenja mobisa bwakire bya Innocent na Diana bwakire bya kurwa kiru omusocho no inde meyo morobiri obo ikomoerio amaigachere Bernard mobisa Kiran Dennis amanyinga yo munyali bali Thomas Makori Suramba ya Rosavi Rogers Nyariki Totola Kisi Salomo Nyoni Elizabeth Moige Gretsombati Jiria Kerbo amana mashabiki onspi basoime yomorobirio ensoko bwakire nabigo Jeria Kirbaote ba Queen's Day kurwa ngombo bana baba Irene Kingdom kwikaka kise county Kanyimbo Mwakiage Village na maimamu Mariana Ngeri na my daughter Mazdaga Mora Diana Ndemo na basubati bonsi ba Etaya TV na bakungu bonsi na basacha bari asomorobirio ensoko bwakire Diana tikatuligera liango gaiga na ara kurukunga Linet agoteba bwakire buya kurwa Nakuru Nixon Ukindo agoteba good morning ensoko Nixon Mbonki Ugido kuruta gwala tuko pamoja na asana na mono togotebe gendra kubwatia omtandao ito ensoko TV na senchira ya bene elitunyara kwa tokoranga twanyare kwa toko genda busio na konyara kwa tugo kinia igeta seni geito senchira ya bene wanchu mulili ngento togotebe nkelingo okogenda unyara kwa gutubwatia ensoko TV na senchira wikiranu tunyara kwa toko genda busio murubeli ensoko bwakire tigatogenda mutimo komoke tokoirana
togosoa ase chigazeti tora aliagendete gokoreka noro. Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayara bega gwateka korwa ase omochomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane. Mwanchi murigereria ntobe togwikirana ase chichiro ase tokumurekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igotosukatonyegera gende gotengera egetaseni ya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eriane Kerubo Frida. Omwanchi omurigere Ensoko TV igetaseni ya Ensoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi korime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare koba kawateka atabwati gwanchiro bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii erietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira erietariane Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii erietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaya koruritu kuri Jumatatu paka ritu kuri Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machin na nyora netrobin ya Ensoko TV oboroso bomogusi korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho omurigeri Ensoko TV ntobe tokoretera amangana amagia buna twateka kurwa igaiga miyobo katakati ubomuchi o Nairobi igoika igabo sore nchekuru kwa Daniel Omwaga ne Ensoko TV oboroso bomogusi. Twaichanire kuraria ugukwa kwa Henry Muranga Obonyo igaru mwana unyagusira Jackson Obonyo na Eunice Nyangweso Obonyo nomugakoye Margaret Turungi nigari Samonchari Tirimba Angela Immaculate Ontweka Lucia Mogoi na boigo Agnes sokoro yaye Richo Bonareri noyo mwabanyona Priscilla Grace Onuonga Jemima yagusira Tenesius Jane Moronge yagusira Ouko Maturu Justin Onguti na boigo bosibori mwanoye Abraham Ontweka na Agnes Biyaki nigale mokoyo yosabia kwambuka yagusira Joseph Igoro John Ochaka Maria Nyangweso Priska Mura na boigo Charles Misati aba isamoke ngamona Ongeri yagusira Omote Mokaya Ochuang Kayago Onyoni Nyambane na boigo Mariara Tirimba abangina moke ngamona yagusira Mogute yagusira Teresa Sibia yagusira Arumba yagusira Mura na boigo nyagusira Jemima umuberoye nigora rusi wenkendu ya Montezuma Nairobi Alamisi chidaliki 11 cy'umutinyu kyanda bu mwaka wa 2025 na kwa ni walitukole Ijumaa chidaliki 12 cy'umutinyu kyanda bu mwaka wa 2025 asenga yaye ensemo ya mugweko kya Mukama Ward ku Ensoko TV nigo twatumira amagomba ucyase amate abayiri n'abasani banyagusira Henry Muranga Obonyo.
tũgereti gũkorwo gacho banene gũcoboke Ovik Hardware ntubwate byonse birioganetie asobwa gachibwao gochakire byoboroso gwikebye kirama nkoni tore chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyuganetie ntubwate nigotoko n'ibintu byobuya bwekerengo cheguru aseriguri oraikerie nigotogotoke nsemo ya tente umucyo Nyamira samange twakerisi nigwetire namba 0714213424 Asamaria tankoro kwalis bosibori igaiga Noviki Hardware egotukagaiga tente uko bari gani mwensi asamagoria rinsi ine nuganetie betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Mwanchumo ligereria Bwensoko TV oboroso obomugusi Inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayako Bwensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bego litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabotuko elionchiko komanya mangana mayabu na nyara kubaga gwateka kurwa se chinsemo au rogongorwa gusi county ya Kisii, county ya Nyamira, wikase county ya Nairobi na bego chi county chonsi emerongene na isano na ibere. Ensoko TV oboroso womagusi. Mukabora Wiyake gimu mwanchomo ligirali Bwensoko TV bono chabere chinsa seya moya bono mambi ne chitaikainye stogo soase chigazeti Diana tigo tuchakire ne gazeti ya The Daily Nation asebakale gotebanga Ruto at 3 scorecard ng'emyaka 3 kurwo muraibwense William Ruto asobora ibwense na bono nigo babegete nga igagendete kuminyokani nebiro asebagoteba asebintu biri abegete bosio bwaye negente getanga nigabegete oboremi asari goteba nga nigari gochikonchora amagima gosobogima bw'abantu bakurukwa baremi chimilioni 2 na essentially abene anyariko bagakoba biri baranyariko bagotumeka ase gokora oboremi namba 2 nigo abegete egendo ikurukwa bwagachi bw'ichinyumba atebetengana na chikwana na chinyumba chiribu emerongevere chiribu chimibere na 50 250,000 asekero mwaka egento gya gatatu naro abegete ngelinga obona chikorwa obokoreri obuyago chia asoburwalia gose obochanu asabatabanga anyariko bagakurwe egento ikorukwa oburu arwe insurance yo chikokonya aba Kenya elibanyariko bakonyora urwalia asinye gitali au egento gya kane ngelige korukunga ko ikirania chisemi asale kurigelinga nanyariko bagakurusia
libaga liri gatigati ya chiskuru echina gukinia chibestiri chikwana ngo chiase chiskuru echi asaba tukabwa ngo Diana tware chikina koleta mangana mangi nganchira rwego kurwa ase yabwate shortage ye chiribu gwetania emia yamo ne 15 nemo so atanga bridge teacher shortage gap actually ali chikolika abalimu buya au bali chikoba bawe chikokonya wikira ni chisemi aiga bono lende agatebanga serikali ya engu chikolika yalenge abalimu wetania elibu emia yamo na 15 nomo elikonyara kobaga gukinia chisemi asenchire kamineyu na gukinia chibese chiri chikoina nwa gochia ase chiskuru namba isano nigali chikoligerelinga ogendo gikurukunga agenda ninyal kabage wikaranigu egera arorenga twanyorire 2/3 gender rule eliego nyara kabage gutumika ekera oko abantu bagakora chigasi asobokoreri bonde bwonse ne bane serikali amashirika nini rende barorenga ba achieve 2/3 gender rule in the public positions iyo tanyareka no nyabasacha bali 50 aba subatira baro wenda ko balende ka kyonye baba bake babe 40 ninyareka ne kine kintu kyali chikulili nande akalie ira yo gochikorwa egendo ikorukwa nga sanitary paddles sanitary towels gochia ase skuru chonsi na konyara kaba gako chibeka ase chinyomba cyose cyoba cyanukire ase ense ya Kenya public toilets biyo bachono maite byarabire bikorenta omucyando sana sikuru ne konyoranga nawe ni chi organization inchiro chigo cha CSO kya cyara konya boro kiwa balia konyoranga mbale bakuru asti family chiri stari kwenyara konyoranga abasubati abaiseke bono ebagotwara omucyanda sikuru gonga karekira ni umurobiri yo nerebya kinga kibego ese gazeti ya The Standard tugokwanira chisemi bagotebe page ya kabiringa Ruto to meet thousands of teachers amid sector tensions funding goals asabate banga teachers demand solutions on pay funding and school reforms unions warn unsolved issues could trigger nationwide strike soon nga onye amagani abatari chiko ikana wano muraibense ya Kenya mbachigo ira na se chipara mbachikorobekana na magenda mugirugas bwete chisemi abari muntu igwete mbande mbachiete asomenye bw'umuraibwe mone bwense asbachiete gora kwana rende ali abatungete abari mu asenchira ya bene barorenga rende ngo igwana bare no murai nandi chinga kibune chekero konyora bonense yachakire gosoa asibirengere byogo chiko korobo choli naliyo konyora nande chira chinde chikurwe yakara buna nagote Diana ase gazeti ye rute kera ari gosoa bisi gosumura ibwense kera ari gosoa bisi nigaruete chira 12 bono da chichina ari gotebya aligerelie nga ensengora wire buya gendongera babwa twali kurunga state capture koranga mbantu kia banyarite ko bakwire ense ya Kenya balire nibo ense ya Kenya nande bagateba ngago bari gokora ubunengi bwa ngomono na koranga bamanyire nga barabia babugate nibo yense ya Kenya banyare ko bakwire ni kinige ntekemo tuganyete oroboti uri tujara ko batokorange serikali yaye kire ni ningi tukialinge se manifesto yaye nane mono ngoteba alinge nga aenane chibese guchia se chi county ase biro biri bibwenerete eliye nyare ko bagakorekana nga emirobiri chi serikali chi county ni eliye nene ngogenderere ase nchire bukira nu namba kiandaga atebete nga naligererie oboene bwa abantu nakora abantu mbago itwenga kiemo kuigwete murai bwense kerari kuri gyo burai bwense atebete nga mibire nere yari gutuka soro chirwa yala agateba rende amangana yogo itwa abantu enjire tamanyekaneti nigali chikoera inse yoburai bwaye inesco card ya tukurigerere ni manifesto ya yarwita saba Kenya tali yenye arure na ande agateba nga chipara chionsi ipi chirichirense yobwaga chigo chiali chikoera igomo Kenya ndonsi asoberete mambi yabono nabukonyara ko bakoranga chire cyumurai bwense na chikirani na eire ndarwite 10 monelinga achikonyara ko ba gakorosia ensebuya eliane na mono no yana abantu banyore chigasi na kurusia chibango chinene chichiali go kuchigosalia go sichiali gosalia uboncholi limense ya Kenya negento kyomo ali mu raiwensa tebetengelinga nigali chikobaga go kinia kororanga chi manufacturing companies chinyinge chenyare ko bachikorosi go nasenchira abe na bakenya benyorere emirimo yegasi ayu nalia akwanete ekerali kuri gyoburai bwense nabono iga emyaka 3 kurwa so abisi borende nabokonyara ko bagwesomera amangana yose gazeti ya The Daily Nation front page go sepe chintangani yakorokia asenchira ya bene chira chiri umurai bwensa arwete gati yabo nagaiga nindo chibagatenga gachagwa 2027 kingmaker or going for crown ngagaiga gachagwa bakubuli nerura chikoro
korosi umuruoti urabe gakoirwo burai bwense ya Kenya gose nere bwekomonyene ogochire gutwa yokobo murai bwense mangana ini gaeresire asobwere ase page ya 5 na 2 ase gazeti ya The Daily Nation alafu pechi yentangana ndindo chenga aborokia gosaba alimu na bali abakore bonde bonsi be serikali nigo bono banyorire oko tigantebenga omoeso kurwa seke gambero anene mono maega yoko kosererigo ngamba chikuru chibestiri chiabo chikuru nga hardship allowances bono lende ekegambero nkia baete libaga na anene mono bachikoba bako igwegwa amangana ina bokonyora ase page 10 na ase inside ese page ntanganero ngora chakira nige gatebanga with the general election less than 2 years away. President Ruto faces a mounting pressure to deliver on loved promises in his party manifesto while addressing grievances against his administration, including deteriorating human rights record and runaway corruption. The clock is ticking. Insanegendete kubara na nemono buna nagote yumonchumuligili amangana yinigale ase page ya kanene ya gatano asukunyara kubago we somera na koranga ebiria omurai bwense ya Kenya William Ruto atebete na abikiraneti ngagitingana no mwanchito muligiriano bwateri bagario ko twekerengero likaunga emyaka 3 murai bwense ya Kenya beriga ko ba abisi wikira boniga asechira chiria betega kuriera omwananchi ira kya wikiranira ebuna omwanchito na boigo no muligirito wegeta Sengian Soko TV Diana aigango kwa na bare egarama yobugima barenga ubugima rende mbua chenchi inse yoburai murai bwense aswaga teba niga tebete ngakiari kuri yoburai bwense ngana chikore garama yobugima ya iranirense chisemya chitingie obulimi bokorekane chibe century chiari chikurwegwa nekegancha gekuruku nga Hustler Fund ekenego kiarengete bali no konyora wense chi Hustler chense egorende ndabokonyara ko bagwesomera ase gazeti yeyu Wego to tirate ase gazeti ya The Daily Nation. It's the Standard. The Standard pole. Babote banga refill shock facilities with less than 100 students. Metabaroki wamba bago join go Industry University. Astogote bwanga egati University. Nchirechi abana wikiraboniga abana bachitoro very less than 100. Babote banga shocking details have now emerged of universities and courses with fewer than 100 students. According to a reported of Commission of Varsity Education, some institutions are hosting less than 100 students, putting their existence in question. Ultimating a wikiraboniga anga ningi yako gerekero konyoranga chi university goiru to aromoroberio o help na baga kolento tutukanu korinde mombro mitone na ntebinga help ya wikiraboniga na yiganyete sana tibetus na chikombagira chi university konyoranga baiboli babu ateke bago sana kira bago chigojoyi abana yana agwa soko bagwa au ko bagwa tigachira mokonya arasoma baminto na ekina bakongorere credit akongorere credit dawo kopogorera chibe soko nyora nechijinge Garissa student Garissa University has only 2,765 students. Taita Taveta University 2,625, while Alupe University has 2,619 students. The University of Embu, despite being a fully chartered public institution, has just 3,460 learners. Yokonyoranga ekosi eri aboroki babwata tabetu nabona naringe ekosi ya media ari amaseno tuarenga aboroki warabange tuarenge 300 na lakini kwanyoranga university chine ebwata less than 100 students ase amasoma abayigonga entogani itorigeria sense media ya semi omo wanchumulira bo wesomerese gazeti yo The Standard ase Diana batebanga nigereke gosoreria kenane mono ase university ya moya tebekani ekabwato mubaru abana bakarinsi emia igorende chisemi nabo korigeringa chinsa chinde toramanya nga nechbest chiabulire chi university chinya no boroso bwaye bwagure nabo konyara kwa gokoyanyora ase gazeti ya The Standard buna Diana gotebiri wesomera asobikira nugaiga nindo chesepeji ya gatano kabere twabwati mugano yo bagotebanga bono gachagwa nigale ase likoliri gote ase bono etakeire eligereri gunga nanyare ko bagakonyoro ko borigwa gose nigago chikoba gakoba gagosira ase banyare ko batebanga umurayo yumukoro ugabeiro mokonyi bumurayi bwense rigate gashagwa nigo bona bendrete kobeka chinguru chokoranga nanyare ko bagakoira na siasa na nene mono ase kunyara ko bagatebekana nere natagete koligyo burayi bwense ya Kenya na Diana gaiga ni batebaiga umurayi yo kabeiro mokonyi bumurayi bwense nabwate litatuli
liririo kurusi gwa service gwetera ase kurerie kurukwa ya impeachment yu ya nyartoko bagekwa ine kigwa naba governor amini naba senator naba bunge na nene mono igeriringa na achikonyora ko akonyora libagalio chikurigyo burai bwense gose ekerata nyare ko gakurigyo burai bwense ngegera nyare ko bagekorekana asaba goteba nga bali bako banera asense mili kurukunga obomo bwa bali bakwamiriria serikali bono nigo babwate ekadi ebwate chinse moinye chokoranga abanyare ko bakurigyo burai aigase bichana bokorra umurai wikiama kia Wiper Democratic Movement oyu aselieta Kalonzo Musyoka gateneine na kukwana gosiga gutwara chingwana no murai oyu omokonyo mukuru bwo murai William Ruto Rigathi Gachagua sensemo ya moga iga Nairobi nigo batabanga given the choice between Gachagua and William Ruto the mountain could prefer two term the two term not one term iga no mumenyo yomo wensemo y'umulimo Kenya asbagatebanga baise koyegwa etebe yogochora gati ya Gachagua gose William Ruto yoli nigo baranyar ko bakogenda nakomochora umurai bwense William Ruto kwira nentunde yakabere igo igale ase enchirelie kurukunga egetunwa ndochine gazeti ya The Standard yotebanga the Billionaires League wana kuigwa ingana ni bana tukuveka ngagitenga the bikera kwanera Billionaires League kiti ikergo gete ekine kerango gete nikerango gete nona ko igwanga asinale kwabekwa batebanga the Billionaires League endegenere gagu nabege gatia abantu bali atuma itensengima engana bu the Billionaires hemba begete biche yumura ibense ya Kenya Ruto abanana komoraka begete birore endo cheri tukoli alero atayame balisha miwani bagotebanga President William Ruto lord to power on promises of uplifting hustlers, touting the bottom-up model as secure for the struggle of ordinary Kenyans. But 3 years into his term, he appears to have abandoned that philosophy while urging citizens to tighten their belts. He loses the public purse for his own indulgence, spending 12 million on a private jet to Addis Ababa, with schools, staffs of capitation, and counties unable to pay the staff. We got to gazeti ya the Daily Nation yari gukwanira igoro asibari bateba ayo mobo bwabakoliye mirimo be serikali beach county yari batebanga takunyara gusabe loan takunyara gusaba abasani nabayigo family yawe kiraga bono ni gwira sako nkiyagara chibese as county cyanyoli rubaka cyaba kirasa makabeso batumire savings yaba sibona batebanga with school staff dito already semeria ye wizara yeti semi chibese capitation kubatwa kucyase skuru njare tumuchando twariga ti skuru ngo cyare cyare gosiye kwesa uriyo kubatwa ku chibese bas bateba state for billionaire luxuries let's bear a leadership that preaches sacrifice but practices extravagant nyora magana ya page ya 6 ne page ya 7 asiba gukwanira igoro ryo batumikibwe kibese bo muri Ibensi ya Kenya asiba bigete kibi cyabo igo kigati y'abantu bari tumayitensengima inga na babwate kibese guzide the billionaires asiba batebanga online retail billionaires Jeff Bezos na bayigo celebrity couple Jay-Z and Beyonce egati y'abantu bari bameka inenga babwate kibese gazeti ya yunige begete bicha Diana yokoro kinga umurai bwense nigare ase league gose birengo y'abantu bali babere bono ko babatenengwa sense enkima asako nyara ko bago kurigereria abo babekire na baba Elon Musk chia IT guru watere Beyonce na Gen Z umwana musiki bali babwateleta bali babwate na ande bakamanya kumubikira chi sunglasses yani abigete birore yokoro kinga bono nigo ubima bwaye wikire ati mugete na egazeti ya yunige ko nyara ko bago choro mugano yo tali birengera libito kuruwa igase Soko TV ne biche itokurigeria mwancho murigeria na na mono chigazeti chonse buno ligereti ga Diana epechi ntangani chonse niko chia bekire amaiso na kurigereria ngaki oburaibwe serikali ya William Ruto wagenda tego korekana imeyense ya Kenya na nemono asibanya ariko bago tochorere bicha na gotorokia nga ningi keli kegendrete ase chinsemo na nemono kurigereria chire chiria arwete chinyara ko bachigo ikirana ase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na kabere about banga in spite of a trail economy Ruto doesn't mind spending big dollars about our president has a taste for the finer things but this comes at a cost to the taxpayers whereas he preaches austerity when addressing the nation. His spending is unhindered asaba ukwanere goro no ene bikoro tabegete nabege bichanere gali jensa humura Ibensi ya Kenya swateba
Playing in the Billionaires League, President William Ruto is known to own and wear several expensive and luxurious items which have often been highlighted in the media. Some notable luxury items include Stefano Crocodile shoes, Cristiano shoes, egati ebintu biri mu raibense ya Kenya nabo egati yebintu biri abakorangana bikogero mu raibense ya Kenya abeirega gutumia kibesa sinchirembe machipto moligeria nabo konyora mangana ya page ya gatano na kabiri onyare wekwimanyia amange igo ase gazeti eyu asobwenge dayane gento ba divine serikali ya William Ruto ase myaka 3 kiri bate abaga nigero seirie nibe nene abeiro mutenengu na kwegorira ebintu biri bye kibese kinyinge asande mo ne gazeti eyu ere konyara kabaye bate abanga amange gochia somura ibwense lakini amake gocha somo Kenya na ande ase gazeti ya kabere ye amini page ya kabere gaiga ase gazeti ya The Daily Nation niyo bate abanga moeri turarorekana ase ese gigendete gati ya ekikosi ky'abanyanyimbo batendebeke igikosi ky'abanyanyimbo ase National Police Service Commission na batende bali abanyanyimbo bagendete gutwara umucando igoro yo kulikiwa boya kwa abanyanyimbo kiri bukomi asibonoiga nande narigiria se social media lakini tura confirm okoranga nonya no umonogeri bwa abanyanyimbo ari gotebanga circular nire yasogete ng'abanyanyimbo gukikurikiwa bare boya barateba mbararwa roboti oru gobono ninga negendete gutwara umucando asendoche National Police Service Commission chairperson Dr. Ayan Yuda Kamora ikaransteno mo Inspector General of Police Douglas Kancha ase na kwabano mosio we kiombeki kia National Police Service Commission Peter Lelei aswaikire ibosio we committee yebunge likoligerirwa amini kupoligwa mabolio igoro ya esiginye gendrete ase ekikosi ekyo ky'abanyanyimbo nengana twendete kubwatia asobwikirano nande gaiga gazeti kubwati goro asenseme y'abanyanyimbo ni watebanga abakenya babere ase batano nigo baumiranire na baumiranire ne chinguru chinyinge cy'abanyanyimbo batenga police brutality in 5 cities and targeted despite reforms no nyama onchoriri akorekanete asege kosi ky'abanyanyimbo ni watebanga abakenya babere ase batano nigo banyariko bakumirana na baumiranire chinguru chinyinge cy'abanyanyimbo ase batebanga ange enusu y'abakenya nigo batebirenga nigo banyariko bagutwara chinga kichingong ekera bakumirana n'abanyanyimbo nabo kunyarako bagwesomera oroboti oruo ase page ya gatatu ye gazeti ya The Daily Nation nabo bakorora nonya niga bakabigete bicha yo monto yomo okoro okore gosoli yo kwegia agotebanga abasigari buna ikaranstanda achete ya karutoko ruchigoro na abakenya bande gokoranga nubuna basumbugete mwanchu muligiriri nabo kunyarako bagwesomera asenchira y'wikirano nabo igo mwanchu mirigira tokwina ase gazeti ya The Standard page ya kabere bagotebanga city lawyer Kialo Mbobu shot dead in Karen, Nairobi. As bagotebanga former political parties dispute tribunal chairperson Matthew Kialo Mbobu was yesterday evening shot dead by unknown assailants on Magadi Road. Bagotebanga nigalinge byeka asegari eyo kolende omontore ngase motorbike nigabetega ko Murasa chinsa cyarenge 5:40 p.m. as watenga 2 assailants riding on a motorbike who opened fire at least 3 times at close range before speeding away. Nganayo goichania sana twarora mu MP na betika ko ba shot nere na bono ndoche the city lawyer nere koranga Martin Chalo mbolu mbobu ne ngana yasogete igoro chinse chiche komine magoroba yaon chaneti abakenya nga nabo mo Kenya koraswa mugaso igoro na nde kindenge korekana abanyanyimbo bono nigo bagende tubacha kiri butuki rende bamanyenga nkikeirere to mu wakili oyo koraswa na ababwegwa batamete na epigipigi nigo tokorwa mago babene gochia se family ne amate yo mu wakili oyo gekogera rende telibuya ase chibara chia Nairobi ntwara bwango igabagateba nonye no buke bago bwabukire kera bono roche chise 11 maete mapema Nairobi abantu Nairobi abange bago ikanyomba bande saa 5 bachikora saa 6 sasa kwanza Nairobi gabantunga gitinga mbari korara nigara seretua sebare yamo yo mucho Nairobi gaiga asichinse mo chia Magadi toko manyigwanga he was representing several high profile clients had been handling a case
for Captain Kungu Muigai in his bid to reclaim his family farm. Coincidentally, on Tuesday, Kungu, who also chairs the Kenya Cultural Center, released a YouTube video alleging massive bribery involving judicial officers answering the case. Nga kesi ngire nera korati neta sekot korende no inogo gikora tachitko gikora korende tigatusabire ya mate yayi nabo igotwena ne chingora chitu bune Nsoko TV nabo igone nchira ingana yogo ichana sana korende tigatusabe nga abatuki baito mbanyare bakonyoranga ikirenga gyo kumuitana baba moitete mbara byaba twabigo tutigarete ase gazeti ya The Standard asibagote banga why more adults are losing sleep turning to drugs. Kabiri to kwanira abasai. Nande twalenge ngono mutienyi fuko ligerelia mental health birengere byabantu ngakibire igonga aba ntabange mbakali kora. Ibagote banga people are chasing money in desperate ways because they are competing. I used to think peer pressure was only among children, but now it's worse among adults. There's pressure to fit in. Eko nginyoria kerona renge kamba sigari. No nyembo niga gentogere kekoro kwanga forex. Kadiri ke gutaraso mtandao actually. Tarariga tia basai bakubolia nga kingo so forex mbebu na nyarebe nyoli chibese buna nyarebe okonyora bono most people abasaya bange nigo babwate conflict ringa intagete nyore chibese kurinde tibari guchikirana boigo twarorera abasaye babire bakuriye miremo kinga kibego twaroche ikiture kindiki na bega Alfred Mutuwa batebetenga serikali nebigetemero biri guchikwane kyabuna abasaye kucha bari kwenyoreria emirimo in serikali asibawote banga stress. Gadgets and lifestyle choices are driving the country insomnia crisis. Psychologist Professor Imbuki says many adults turn to drugs and supplements to find sleep. Abantu bakonyo chintetere gara banyole chitoro. Chipiriton igoka mbakora no bugima bwako ngire ne bintu bindi bya so. Abantu bakenya bagwa kibirengera libuga kia bachi kuligire linga nkiyego korekana kiasinya. Batebanga unfinished businesses. Bintu birotarero. Page ekomi na gatanu narimo ase gazeti ya The Daily Nation batabanga umui abakagiruba abakagiruba bubuiti nigo basiekerwe matuko 15 neke kambere kemo kurwa asensemo ya Nyamira asamalieta Benjamin Muongela Maike Bernard Mutei Shadrack Kigen Margaret Ongoro abu nigo babekirwa imseyo bolendi bwa banyanyimbo asamatuko gekakia matuka 15 akera obutukibogendrete maega yogo kagirwa kumuita Lodrick Angwenyi no monginoye nenyaruka yaye kurukumeli na mochokorobo okurukunga Bulistras ya sensemo ye kinyorukia nyamakoroto na asibanyalta ko batebanga mongera nigagatebekana nere ochagetie egendo gikorukwa obuitiobu ningana egendrete asenseme yu ya Nyamira bosio bweke gambero na asibono abakagirwa banyare ko ba comment amatuko 15 gotigara inse yobulendi bw'abanyanyimbo eli banyare ko baba bakorerwa obunengi agubwatekana namamocho yobuiti kurwa asenseme Mungana ndagwichana nande abaye busoko. Nomo kurase county ya Nyamira twarorire gati y'abantu babiri bagusiria magimabo. Nabono ntwaro chikura county ya Kisii ase familia ya Moyo mabetega kwa koseko siribo mabwaye musubati wetera egasi ko lipuka igonga namanga gende tukwene kibo manchito murigiri yakore no gusabwa itonga Nyasaye agendere gutorinda bimeyo minto Joseph cyo yatebetenga Nyasaye urabe ka gutorinda tutugata gazeti ya The Daily Nation gotebanga broken promises abductions and killings secret in Ruto's regime tiyo kisitogende to kwanira igoro yobokoreri bo muri bensi ya Kenya ase myaka 3 kurwa soa oburai bagotebanga human rights defenders tam Kenya kwanza regime not an administration. Several families have lost their loved ones through police brutality and abductions. Astore Chebcha Yomo Saiga whatever those who died, your sacrifice is not forgotten. Your names are written in our hearts. Marieta ya bakenya bali basiretia magimabo gwetera se cinjire cyo gututukano kurobekana uko nigo yatebekanire ngabono balia balisiritia magimabo ni gali kirase cinkoro cy'abantu igo no kurigereria emyaka 3 yo murayibwense asana mano batebanga oboiti bw'abantu gwetera asama bako yecinguru kinyinge cy'abanyanyimbo naro ali kirase gazeti yo mwancho murigereri na mono emyaka 3 yo murayibwense
aya ninkyo kwinyura murai bwense nero nabo konyara kuba kogenda sensemeli mtandao o Facebook na namono nyara kuba gutumira kerengere kiao ororo nabo toge somaga iga Ensoko TV ogenda sensemeli ya YouTube utubwati ororo egere tukinie o chinamba chito cyoko ligereria asensemo ya YouTube utotumire ujumbe yage nyenge gochaga iga studio na Diana enambeli na egora yeteba ni ntambere yibwate sano ne mochi nyinge actually kwa nako manyanga inere namba rais kuwi ere rais very ere rais sana ekogera keroko yibwatera aya no gotebanga 70788 alafu muinaiga ayotebe isano ne mukulika isano mweli uko chigongo genda gari ntebenga 07 0 nere nogo nere nogo isana ibere nogo isana ibere ndaitugo ngaino macho murigani kwana para botambe umanye te nogo eseke gusi ige minute getongeyo lakini usekoliga 0 ne bwate value because na mbe yo teyo to kunyara kwa gukora kindi gyose kunyo montandebi aya natingi Again, number it is studio manchito morgeria 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na 3 nere namba yo moerio no iriga gwa sesimi yao na bogo assist screen yao gali unatoa kitoko tengana bako tunyora assist signature mo choma no Nairobi na county chiri chito bwate chiri chirange na mo choma no Nairobi na bogo pang ase county area ya Mira Kisumu ne county chiri chirange ne county cho ibero manchito morgeria chinga kibogo tugene twene kiabona account ya Kisingo swature bongo bwango asinchiria ya bene kurento tigate azigatiti tutaragenda abu nyamiro manyete nyigwete chibicha bakare kora ne chinkeno nukumono chitero makibando rire bakoroje kirege to kora mwacho muligereri nigotoga tebigendera kubwatia Ensoko TV nabuna butua soira seliro bali yabusi tukwa muma asenchire yabena togo tebinga nigo tuchikoba tukubwaterana ilikuwa gachigesa kugitu kyomugusina kogenda busio elitonyara kaba tokoranga tuachire busio tutigaye tumanchito muri gazeti ya The Daily Nation The Standard na nadi gutwa The Daily Nation ndichibono ucho ndigara The Standard na njena tewero tutigaye gazeti ya ito ya The Standard ya sotevanga matatu operators want boda riders tamed faults yes for silence and twaroche oyo mintori net nyambane tsukurigoro na betega kolentoro bot kurase abana matatu abarundi ya kigali asabagotebanga onye richi kondiriko chikobwatikwa ngo kibare kogenda omugiro gose korobekana imeyo mu cyoma ni Nairobi nabiko twaraririga ti county ntwabwatali Vihiga gari system cha Rwanda actually innocent yabana boda mbabete bagusambe gari lakini bono egento kiego kumyanga egari yego yarengi yabo iyata chitumwana boda omete mwanya bantu ntubwata sira okogechwa kwanyoranga omuntu gechigubwango abana boda bayiringa ngakiwata cyo omuntu minto bayibangali chikondiriri ko bwati wakara bachiko sambe gali bakanyoranga igo basambe gali yabo yekyombe ngana yogo icyane sana nabigo twaraririga iga mu Nairobi abana boda bakwirige tambukira kingi bagatebanga matatu operators want boda riders termed false yes for silent Mass Mobility Operators Association MMOA Chairman Nelson Mwangi and MMOA Secretary General Wilfred Bosire no chibicha chabo chirega Wilfred Bosire na bego Nelson Mwangi sabatebanga address public transport stakeholders at the Ambassador stage yesterday ritkorigoro yo mitoli net nyamba na bateka otebyanga boda are important part of the transport ecosystem, but they cannot operate above the law. Justice must be served not only for victims of the accident, but also for vehicle owners and operators who have lost millions of shillings in destroying property. Igonga abana boda baito eker kwanyo ringingana ya bediga guta kuira okoboko kwa bwango korende kanyigitambo kiro nabo igokararigiringa ninki kerera omonto yogo tuoma oyo minto igonga twense tikatobe maiso no yembalito togo togweta paragagu kabe maiso ikiara ninchire mu yokulindo bugima bwago no yomino mwanchito muligedia na radio konyora gazeti ye page page ya gatano gazeti ya The Standard onyare ko gwesomia amange nabegali na chikitiko kotebia igoro yechira chumuraibwensi ya Kenya nabigo okorobekana kwa birigo kwenekiwa imensi ya Kenya no konyora mangana yu ase page ya kane and we got to get a page ya gatane baotebanga IPOA to plop photo shooting of two boda riders as baotebanga the men
were allegedly shot by a police officer attached to the Directive of Criminal Investigation. DCI then sent happened on Thika Garissa Highway near Makongeni Police Station after collision between a car and a motorcycle. Ne ke korwo kiaba ekera bono abana boda boda babere banyara kwa bakoraswa n'umunyanyimbo yo mo oyukagira ko mo DCI asensemo yemo gaiga Nairobi ekera egari yabo yanyara to mu basuka no mukato getuka korekanita SSMU na se gotebekana nga munyanyimbo yo chinga kiareko arasetabanya abamana boda badabu nigo abuate kose niga karate kwirende niga renge omukatindete niga renge se binywego mwacho muligiriri nigo tokogenda umutimo komoke tokoira nanto nyaraka batukuligiriria egazeti ya The People Daily abutonyaraka batokoranga na aromba bwatumuga no basa watenga stable shilling empty pockets the cost of living riddle nga egetanda gwiri kyobogima bwakongire no nyenekera bagoteba nga eshiringi ya Kenya nigo yanyare ko kegutulia na gutwara ubutingu ase echiro gose ase international market. Mukabora ingerango oye chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ono omwancho omurigereria ayebune mutitire bwe chigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ogien Soko TV. Ibono nge guchunchugere kokwariganiria na kokwerera chigosori ao obwikiranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko olyo chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabo konyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 onye kubwa taribolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yaito ya Nsoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikere kuri email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV uburuso w'umuguse. Kiza International Academy atari asichisemi choka chikurugwa kulende boigo nenka yogotiria borokigwa asobugima bwankyo twabere tokwebwere byewa asoko kolibya tari asichisemi choka kulende nasi chigosori
aya nkubwatekana n'obumanyi bw'aborokia baitu nkurutura obosombi ase aborokiwa ciumba citu cy'uburaro cy'ilaboratori amo n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka ime ya Nyamira County twakirisha ase namba 0746555986 Triza International Academy, we light the future. Baliganya abantu banyamira no bari bari kubikiza amajinda kyarantu wa the Ministry of Transport baleta abana erinde tokuba amasomo yara abakonyenge kegocha anda bayibuli baito baro already bale ase school way abange banjire nga at least kokora tole egasingia tokonya abana which mutugaiga are useful members of this society. Nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocational College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatie chinde aboroki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere nchira ya help ne chikosi chito nigo chigwire ochasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuakirisimi asenaba 0757331085 usitulikere email riatirimbatvc2020@gmail.com. Samalieta ngoro kwa Jackson Omae yondo mwalimu mukonyi deputy principal ase college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Mwanchi muligereria ntobe togwikirana anse chichiro ase tokumurekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omuligereria ntobe tokurigereria amagori y'ebimeri guna chinyanya amatoke amarabuani nebinde ebinge igotoskata nyegera gende gotengera egetaseni gya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eliane Kerubo Frida. Manjito Malgeria omurubiri n'ensoko bwakire kinga kitugende tukumanya yali agende tukwenekiwa ase kigaseti nabo tukane gutuchanchaburana nabego gotengerera nabo gokuganya ekerengerero kyaga somurubiri twensoko bwakire tumanyenga ekerengerero kyago nkerekeke gati yali tugendete kusanga nabego egati yali agende tukwenekiwa ase nsemo kyago nabo igona botusomera ujumbe ase na BT studio 0788666663 0788666663 nere namba itu ya studio irunyana kwa usanga ekerengerero kyago nabo ujumbe yago nabo kwania balia bale asiyesemo au chiamate cyao abasani bago kinga kimine kiga otonyara somtandao Facebook mune Ensoko TV nabo YouTube mune Ensoko TV tonyara tugusanga nabo gusikanayo mutwe kurendi gati abali batumire ujumbe barabia ba somtandao to Facebook torochiyo minto Edwin Machaba otema watching live from Kisii Mwembe nabo Joy Rokinyi watching live kurwa Pipeline Jeria Kerbo Queen's Day kurwa Ngombo Manamba Bayren Kingdom Innocent na mkongera usameji ya mtandao Facebook kinikoligeria siria china BT studio tunyare toska amo Mwanchu muligeria mbu ya kegi masogenda kubwatia Ensoko TV mambi ya bono nindo chega iga JC akuruku nyamsi onyambu kurwa Kiganjo Thika yataba watching Raliza Real kurwa ensemo ya Tasia yataba Ensoko TV bwakire kurwa Tasia nimeingia ndani ya umurobeli amashabiki onsi Ensoko tuko pamoja ya na agega sabatabanga mwanginyora kurwa Tasia oyo na Alex ogete engiti
gose Ralisa Real na wapenda sana buya mono Alex Ogeto ntogwanchete na ndo mwana minto ditukoligia oyakurunga Hesbon Mumanyi. Good morning Ensoko TV, watching live from Nairobi Kayole. Natuma salamu kwa familia yangu mama Sofia Gesare, daddy Noah Nyakego na my wife Mary Mora na bana bane Cynthia Kwamboka, Vivian Kirubo na Nemrod Nyakego niko ndani hadi tamati. Matekero mundako uchaga somike gusi oburukanire Kiswahili awe kalia sikarate abana bana otebe na abana bane abana bane kwanza ari tukoregoro Nyabutobe akoroko Nyabutobe the comedian ndade bwasore ande tinga bwatali etiriga Nyabutobe Liberi etali oli manya buronge akorunga Colton Otto Ensoko bwakire watching live from Nairobi mbuya mono mwancho muligereri nara akorunga Prince Nyachoti Mokaya abataba good morning WCW ni tukulie mmoja bali basipati Women Crash Wednesday abataba Diana akoganeli Diana B Ndemo Darlene VE Veriza Kerry oyo Frida oyo le mwedito itomonene kwaganeli gwe na Prince Nyachoti Mokaya maya na Love Pauline Nyasuguta Joan Karimu Faith Kwamboka Ruth Impress Viona Nderi Violet Kemi and all ladies in the building. Have a good day. Aba swatiri tukuliendo lia lero obaganiria maya mono na anene mono Diana na Frida abarali baitoga iga mwanyale kwa muko inyorwa no mungwano yoyo maselieta Prince Nyachoti Mukaya thank you so much na intuli tukulieta bazaja ligo ikaledo kale boigo korwa Nairobi mukuru kwa Ruben Mnonde ime yomurobelio amona my wife Linet Nyanchira pamoja na my beloved son Belden Nyambariga oyakurugunga sura mbaya Rosafi yani nga ekiena kebera kini yankorero ngi ya umwanchu muligereria aigane Ensoko TV na mono tokotebegenda gutubwatia so mtandao o Facebook, YouTube na century TikTok na bugonyara gutubwatia na mono WhatsApp na bugutume message ya utonyara kwa toko yosoma na ndege ndogere twabatebetekera twachagitelie show mambia twatetio gonchore simu ya ukwa yebeke nchireye ikurukunga landscape obonge nchobo Diana kwanyara kwa bago record a video clip tali audio a video clip ajita second ya 30 na nene mono kwanyara kwa kwa na into century bikero mungwano yo maselieta Bernard ilia kabire tutalibu atabiya kurwa sensemo ya miruka niganyara kwa bago wa kesi mia ya mase ya mogocha ase studio ito na mono magatebanga gomwato nyara ga igamiruka nigebwatete biya mono Bernard ntwanyara kwa batoko igweli ogiri yago na century ya bene togatebanga abamenyi bale senseme ya miruka biya mono genda kubwatia Ensoko TV na nene mono gaigano oboroso bwo mugusi no tokonyara kwa batoko agachana buno gisaku ne litwanyara kwa batoko genda busi umwancho muligereri nigotore ase chigazeti buna litwagotebya buligeri twalinge gazeti ya The People Daily ese yatebanga eshiringi ya Kenya nigo ibwa tobotingu lakini aseme buko yaba Kenya kende nkeyo no bugima nigo bogendete gokonga sepeji ntanga na bokora mungwano yomo mebuka sogetisi ko kende nkeyo na nsaiga ukamanya konyora ebicha neroro ekororekana muna numuraibwe ense ole barasi igoro tigante betigere igoro tingote be barasi gekore netigere ebitigere yege bogoretie mezige menene na ikaransete na ndegora abugoritie umuchalichi na yandete kwake etigereye gesibire amaguru Diana ngote ya maguru timati go somo director ito na enyole se the other side e studio chinsa chigo ikana bara kubekere kera tuchikana no mutimo koiga iga rege etigereye bugoritie buseki gose mozigo mulito extra heavy alafu gaba kama gotebanga lack of media freedom etigereye na kiebugoritie ethnic patronage nga abantu bakali kuli kubo kabira na mona bintu bindabo na oko ochererwa na oko abalikia mangana niko bagenda tekurwa obosibole bwabo okole mirimo ya alafu aiga mangana yugale sepeji ya gatano gazeti yeye kurunganda The People Daily asawatanga why democracy is on the edge in Kenya yani nga oboene gose democracy ya Kenya ni igo ya isire ka omoelio asense ya Kenya igo mwanchu mulige nabo konyara ko bago kurigeria yo ayuale se gazeti yeyu ya The People Daily lakini mugano noronde taga igese gazeti yeye ya The People Daily Diana kera kwa renge miakene nkiura inyole amini tigante tali miakene kera kwa renge kera asinya yure inyole kwa rakara
Kirasinye. Asense mochirichia mede so mete school nyingi sana. Na bayikoreka naro. Nawe kororekana. Okay. Enchire umenyete niki busi. Enchire gutaka gutamaguru Nyamire county yaitu kwagenda Kisii nawe kororekana. Kirasinye kiaronde school guru kwanga Mariba PG. Mariba PG. Asijense mochirie chiabo Samaro. Egento na inyore. Na nare gusoma Gisongo. Actually class 4 ntoigwanga murubirio CBC akonyoranga bana mbara amanya Gisongo. Nyote konyeti ndamanya Gisongo gusoma byana ndi nachwate tu sana. Actually no kwebo yangu agazinyire uko adegoriye Gisongo uko nyori umwarimu oyomo abari mbana bansomete nabange sana aba primary wase batubikire to buruso mwarimu oyomo naronsomete uri kurukwa Mr Nyagali mwako inachitaka litaya nkale na ndigura kuona tuli na RSS ime mwako yuchi sabu jiro gagi chisabu nchi yangoleti sabu jiro jio esiginyi yarengo negasi nabondo jengo kono comment lakini jiro go chikora ko buno go chirusi mwarimu ndedare rero someti uri kuruku mugako nchwati nere nachitaka litaya igo nuroje miaka yaito yarajire Diana abari babo alitayire by the way bagosometi Wesempo no bale mwako iko. Kaito no mwalimu oyo muri tairo yorenge headmaster. Children. Bono mwalimu oyo kwa onchwati. Egara roje pinga banda abanyasi mwe mwegezongeke mba ukemanya buya. Bora gotebi nachi ete chiro. Umanya gokoba gotebi segesongo tuateta I went to the market. Yani ogosomi gwegesongo kurumwina kwa mayo kwa bweke busi. Egere ndakiyore igwe. The past tense ni igoro. Yesterday. Alafu present imbono iga. Future mambia. I am going. Mbono ngogenda. I'll go. Mambi ngo chakogenda. Abuna bari bakortega singi nande anene mona inyuru mwarimu kuru Wilfred Yogeto Kinara. Uno mwarimu nero nsometi nere ndoche maga yo gosomye semya kemenge. Nera ale gotosomye sabu nande konyaliri atande craft yetararusi wo matende tualenge kirasi gitangani kire chikurusi woro nagatwalde paka nonyene kurende yo gupimira buyayiga oranga bintu ngakibiri kogenda ale kanere ngo cyari koritaya umate no koritaya nagaruko no guchikutimuka ndo chingamba korite mirememia ega spa korite ninkiya muno mwari mugiri Fred Kinaro getongo gosabera umutimo kobuya muno guchikogenda nka elirendo chakubugima nande no kenyoro nake narete no arabunka iga no agochona gona gakore mirimo yaye asenchire wikirano bona ale gukuinyuria Diana kana kubuli class ya kane kirole grade 4 lero bakuro grade 4 actually liri in class 4 umungwana yomo uyuro mu wakili na namanyekanete akurukwa Elietalia ya John Maina Ndegwa niga ekiraringe kirasinye iga arenge gosoma ebisamunye byelichiko nandote bitatu mwabo ngibigoteba none chikoto ndachirichia karure maragari ugochika kuri kurego nekegambero ane mono nyara kaba kakotebise uyuro muiko yotari koigwe Gisongo gose Giswahili omatebi ningiye goteba igobono uroche umugano inoro recipe ya gatatu ese bagoteba nga no mu wakili oyomo onyarto kwa gukina koikese birenga ikire asbateba nga nabera he may not have he may not yet have actualized his father's dream of becoming a judge, but Ndewa still has his eyes on the prize. Taraba umuna chiebina lakini no muwakili yale lakini esabali ya negendete na ande bali getumga noye asenchire wikiranu asbagatebanga umuwakili oyuekera arenge kirasigia kanego se grade 4 standard 4 tigaito but grade 4 lero tutumekegera abande bamanya nigale kokore gento gikurukwa gosoma chikotoda na ando tebise eke na kiego teba na ande batenga isega kapgatiri mono sana igo Diana grade 4 standard 4 abande ni chibanda tuagasambire twabeko mugugo twire school nalingi grade 4 ekento kene na inyole mtu akabikire sana manyabuali manyabuali aya chibando kachiye ko chibando kachia sambu kirimo uko twakabikire tibe tusiboni gabana kubeka balimo uko nandoka kwa ro musani okabukora tino neli go ko rusobo ligo ko igaliri mwaruga igo kwari ko musaba nandora musabirire bobe onjeriyo ligo kirio ine gati yali naro cheko nalingi grade 4 akinde ninje grade 4 tata na someti kero na nyoltenga egetabu ikigyango ngire gisongeke na someti agante composition yoko likaga timeti abo babo ni ganga bagoteba
CBC member bungu bari kuyanda sana kiri ntoma itebna abayiboli bayitange mona bagusi ngwegasa bari sana se ogosemia abana bapa nabego kubamanya umurubiri yo muya OCBC kuri no manchito murigiria totiga tokoira na akego gocha se gazeti ya The Standard ego tebanga MPs take on Isaboke of 500 million shillings advertising revenue from the government. House report says taxpayers did not get value for the money spent on my government pullouts. For media houses are supposed to have distributed the government publication. As a parliamentary watchdog committee yesterday put broadcasting and telecommunications principal secretary Stephen Isaboke to task over alleged mismanagement of 500 million shillings spent for advertising, printing and distributing my government pullouts in 4 leading newspapers. The National Assembly Public Accounts Committee expressed concern that taxpayers may not have received value for the money. Nokonyora ibcha ya Isaboke gawo omaye konyoranga chibesi chinga kya chitumegete naninga kichaga niriko tume kwa se page ya 10 emase batebanga through the chair. This is actually theft. We know there's one newspaper that stopped printing, but the PS is telling us that they are still spending millions to it in advertising. Chinga chitumegete gotwaro muraibense ya Kenya batebanga nero oko print ya masakara ya asenchiria enene sana. Igonga na magagene tukwene kiwa kurwase semili ya Bunge Towers mucho muri Nairobi asoguma igonga broadcasting and telecommunication PS Stephen Isaboke no ariga gwase akolingirwa igoro botumeki wechibese na san togote bwanga no term extensions for president. Senate says after social media. By the way asemtandao igoro gento girkiaro kanete ngumuraibuense gose bintu getere kinenda magana paka twa verify lakini nende gazeti ya tebirenga Senate ya iranirie amangana ayo agende to sambaso aso mtandao nga ondete yo bwate birengera byochi commenta etamu yo murayo nde bwense goso muraya menteru bwense nga ende myake etane ebere goso mubunga menteru goso mu seneta menteru kingeyo mugano ryo bwense county ito ya Kisii no lese county amine se gazeti ya The People Daily watebanga aba MCA ba kurwa ensem orwango rwagusi nigo bono beyandarete kogenda ase inyumba nene y'oburayi bwense State House lakini nigo yaretire umuchando eke kurwa asabasani bali bamwitanaine umurwaniriri uri otangasiro chikurigi Nairobi uraliriko chikurigi oburayi bwense Fred Matiang'i asbate birenga aba MC abu nigo batete nigo bachikotenenia ebikaro byabo nane nigo bachikogenda aba MC be county ya Kisii nabandi kurwa SSM ya Nyamira nane bano batebanga bachikobwatie gento kiriyo tebwanga no korora amagendero umurayi bwense anyartaka bagatebanga naroro nando inyure umurayi gosomo gabana bwe county eyo nigo awchikobaga koenda naba MC abu na gazeti yeligete goikira ase obisi y'umurayi bumonene bwense namano bachikubwatie kibateba bamagendero asbatebanga nigo the majority leader said that the head of state had promised to support Kisii County expand Gusii Stadium at a cost of 600 million. Igo inegatie bintu bachikoligerali build Nyambera market at 350 million ibintu bachikorotota na ande daraja mbili market nere anyariko barakorwa 700 million and complete the cancer center, stressing they will only be completed if leaders make a follow up. Ngano onekera kwara aburirie genta sigete na bebwene tobwatie igo baoro kiringa ebintu mbire baliere twira ibyo chikoba bakubwatia senaro lire mu MCA bwensemo ya Masige East atebirenga they want to petition the head of state to fast track pension scheme for MCA to guarantee their security once they leave office. Ngana ande mbata tochikobwatie baroro murayi bwensenga pension nere arikobekwa gochia asaba MCA kera barura abisirende banyoranga banyorire nibo yo chikobakonya makera bakorera bakenye ga sirende ebine bintu gatia biri bachikurigereria na namonese gotebekananga bali bakumubwatia Fred Matiang'i kurwa sorogongo rwa Gusii nigo esabali eyu yabagekiri tubigondo che azigazeti ya The Standard katuni nini gagu nigebwate ingagitengane chibese kiraseguni nchege ntoma itegyo kage ko baseguni ne chibese kyataba gotebanga I'm chasing the bag
igo according to me itimetinga mwanchito murigeria ayo maitinga egazeti yo kero mu director ito ara kuyibekire gagu ndobwate emurai gagu ndo chegaro musubati na obegita agekoro tukiaigio kongo gagu byana na minete abwate chibese koboko eguni nabo gagatwali eguni asagotebanga I am faithfully weighing my options westia yakare kuweiga igatumetiose options echi chirechi mwanchu muligiriri buna butambe to gotebia bakenya murayo ndi wenzi okurigyo burayiga iga kurugorora roche gazeti ya The Standard alere gazeti ya The People Daily otenga the Singapore dream endoto yogotaka koba buna ensi ya Singapore ase Kenya gendete kona gokora maunchulirio libarorenga mbanyari kwa bagikora kini sebagotebanga abantu abanda niko babugate obosyo bosasogete ase bali barabataka amasiabo akunjaine ayuni konyara kabago gwesomera ase gazeti eyu na ndege no bokonyora buna abagendete kurwa rambirambi chiabo gochia asogosira koyo kabero mubunge bwensemo ya Rongo Dalmas Otieno oyo obete umubunge bwegeka samatuko asenseme ya Rongo mwanchu muligerelia nabo kugenda no gutubwatia so mtandao na namono tonyara kubatokoranga ngikilike gendrete Diana asensemo yechiko soli ase gazeti ya The Daily Nation nigo babwate arika chiko soli omugano no rongo kirigaiga igugo kwanire igoro yabagaka amete omutintu atebanga it's mental health month September nabego chitariki chirero chiri 10 ni chinga kisiri ko rugaro tukona gote yabantu nga esokie yakwana lya guchandete senkoro mugano yogotebanga tiango somera kego na next time nai tinjinyorenga ngwa bwata kangana na nditontebetie akotebanga men are afraid of failure, which is why they try their best to make their families happy. According to Stephen Opobu, Altebanga, in their minds they are not happy and are unwilling to share their problems. Some don't even sleep at night, worrying about how they will pay their children's school fees. Indeed, men go through a lot, which makes most of them suffer emotionally and get depressed. There's a need to set up counseling centers in all public hospitals to help men overcome depression and stress during this tough economic times. Buya umwanchu muligire mugano inomane namono nande buya bali getabu abasaja ni dutogwetere mechande menge golikara de gazeti ya The Standard bagatebanga abasacha economy go uchumi ya Kenya buna ya kongire niko baenderete gwetera mangana mangi botukonturi korara gotogwa kachisabu go tugora goliji school fees ese jigo tokobwa chomole ura Diana tali jenate abadaya no soma na namona sagotebanga niko tutakeire bono konyora ebitu ase tukonyara ko batokwa basemi amaene umusacha bamura igerie tomogoye bono nababwate mechando ewa minto rende etutakere tokonywe yekera mokora na intuli mwagatebirenga tobasa konkwanere na intu moto kwanere lakini ni maite omete engane yangogire engane yo yango ke Saudi no inchira konko yoraga alika akonyoranga omugaka nero bwate e calculator eskuru ekaram kaende skuru mete karam nero shopping nero ngai gankoragira bali enyomba ngwa kana uli nabono Nairobi gaigo bokima bokongete araba gakamba bwate kibakora kirende mbana gukumoyo ya ntuliko kumoyo lakini nende moto saberania bagaka kare babia boro tuamanyekanire banchakire gwachera nanga tubwateme chande twetana ire menge nare mono mwancho muligeli nabakonyara kaba okolike kerengera likia gochagaiga ase studio ite Soko TV mogeni ito nigarenchera ontebiri Nairobi yo mungwa nonde na tebanga negasi ngo ngusana lakini Joseph Choi atatebanga etuguchaka utumia chiboda boda gatiaguga kero kwanyu runa beo konya tebe kero kwanyu ya radu mogeni boro mogeni no bwelieta na no rocherende bono ngaire ndara yebeke ba mindo tiganyereta utaye tige pale semo nigarenchera mwanchu muligerelie swayo chiko baba go tware nkwana ya bene na Diana lero abaswati batete bakwana na ragera gwakwa ni wa mambia ye olende
Nyachoti nabona aragwa makwadi abateba jirabo kwa ni Diana mwancho murigiriye mugeni itoni nchirare ngochi cyare tunyara ko batogosanganeramo iri tunyara ko batokoranga twanyara ko batokogenda busina namono togenda tukwenera imbu ya mona soko bwati getaseni geito giye soko eke mumunte giya chaka matuko abwango igara kinende mwatukiniri na namono munatogote abo mwancho murigiri aigano oburusu bwo mugusina ayeli ugiria ono liko iwewa birengera bya ukolika nagekora tuna kuminyoka igano atugona gukwana ayande twartaga koranga aso mtandao ngikilio gendete ko corona ndi muna twagotebia igugutubwatia asensemo ya Facebook muno gutubwatiga aikoro kora tukunire gente gekoro kufollow tutete korosi umuganda bwa banta bagusiba gukwanike gusi uro monene sana sitokonyara ka batu kwana senchere umikirano ili tonyara ka batu koranga tuachire bosio bunegesa kukimu gusi na ndogenda ali asensemo ya YouTube egera twakorire chinkwane Diana ngocha tuli twabeka egento gekoro kwa link ase imitandao yitu kwabwati Facebook YouTube kwanyora bono twaereire buya nonyange ntokende kiabwate iga ntuliko salikero kituluzinga ngatuchenje birengereri kwanyara kwa kubwati umurobelyo nya kwanyorwa senchira ibukere nuga igando che Edward Moenga abatebinga yatebi Diana basaja niko tutakeire counseling yenkongati biyamono Edward Moenga counselor by the way Nani ine jera ya mwogoli ya basa ko seko to cancel tagate. Yeah, mine is for free. Ininganji talent by the way. Mbiya mono gaki. Toje chabu clinic kiyo. Ba de Diana ko teba igoro yo basemya. Ko inyolinga kiya mu mugako yomo. Ule ko ku babu. Zambakile. Babu mtekova. Babu na rulingi Tanzania abantu batambuke toro bebe. Akagenda ororo ajokora alikuwa nani gakombe kiliyo kwa gwena. Abantu babwate chindwali bakagenda ora marwira aho. Aiga ndoche nyaboto bagoteba nga nyaboto the comedian yateba. I remember in class 4 I was like catch the desk. Bwatekerogo English was not my mouth osekira igo mwacho muligiri. What about abakungu bali singo barabo bali stress due to Kenyan economy ga akina bo muntu okoro sapi oyagoro ngajelia kirufero tebire n'abaswati bali rende bakali singo batali na muntu batali bururo barabunga kimwa bate abalende ngamba bwate stress sura mbaya era bateba no ari ko Ruben na hatuligere tumwa chumuligere nese mambi yabona to batanga basacha to sabire geko era yatebe kali tayara de roso baga igaga abasacha ndi watode to kutiramba ngana nande natabo inoromo omuganongo geti inoromo nje nje konsoli woro muina ndaku na kego abuno nande tutarika chiko sorry indoje page ya gata ikomi na isane goteba nga reducing omura ibo bombwazmio the former prime minister Raila Odinga no aliga goteba nga reducing the number of counties is a good idea but without tackling a graft nothing much will change na teba nga gata gitere chi county chibe reduced tumeitia aba governor barabomba abana bagukana procurement bagatebanga chi county nchiri gopunguzwa lakini ere bado no atikata tebanga Kenya is indeed too small for 47 counties and there is need to reduce the developed units. While there are many counties that are smaller in size than some of our counties, it is productivity or wealth, especially the GDP per capita that determines what country affords the administrative structure it has adapted or not. Bari na tiga wasinga chi county chibe chigo punguzwa asabego bagotebanga give young people capital to start business into asomo mugano nani ko the standard nga abasaya bangeni go bari depressed igo babwate birengeli bingi nganye chune wali miremo last Sunday bedena otengana alengega last Sunday ye Jumapili nari ngomurobere gwendiba obe liri nare ngoro kwanyulinga ki last time atama chikore kana nado betra ko te biga songo rigwete ubete last di kore jumga kwate yugo koro yesterday sabe Sunday ye ita umukubi yoyo eta kwanye beko mukubi yoyo eta umukubi yoyo eta no kwarenga naringe gaiga nagwato mogeni Samarieta Roslyn ikantebetinga abanta bangi nigo bari depressed yabasae okonyoranga umuntu nababwata masakaralia gane iriko moegasi lakini kera iko bisirio tebunga taliga useri bagali dikwali geteiga no yo minto gaiga nabakagotebanga ere gachieta kaminyoka lakini ategwa abantu bagane iri 12 mbalenga balengo 15 batatu igonga abasaye gukira boniga kabaka sene ko ryemeremo kaga sene kwenyorire ngeri yabo
boigo eme chano nero lakini baote banga give the young people capital to start business timetinga chibese chekero ekero bago chie wanga ichikuru la cooperative njiro chiko bakonya asbaote ba the Ministry of Cooperatives should remember and employ graduates as it goes about empowering women, empowering the young generation will save the nation from crime, drug and substance abuse and many other ills that the jobless and idle youths are tempted to engage in. Issues like robbery, emergence of gangs, killings and theft of other people's property will be drastically reduced. Wia kigimu mwanchu muligeli no iwete Diana unagoteba na mangana se gazeti ya The Standard ibwate megane menene na namono nche naja natene na nateba bono Diana so mimu inabu nje ncha goligeli ige kona ya jeri reaction ndoje jeri ya kirubago teba nye mezige yu era se etigere ne mezige nintu na intwe abana inchi tobugoleti no mocha lichi olie president yabwate no tosibia bororo intentionally urakaga Kenya ne yaye ne birengere bya jeria kirubago tebanga egarigere bichere se gazeti ya The People Daily sa atigeretie etigere yo ateba no mwana inchi na namona gatebe mezige yo ne mechandel tobogoletie na sa gateba umuchalicho yo no yu umuraibu ensabogoleti tali birengere bya nene birengere bya jeria kirubo kurwa asenseme ya Bahrain Edward Moenga gateba aye stress ya tuitire tata Diana njena gote ngabo nonko bera ndararigereri ngakia abantu bamintu bakwana na senchire yabe no mwanchu murigeri ekinegeta seni gen Soko TV nabona twagotebi ni gochia itire chitagika 11 kurwa chinsa ibere chia chagete bono mambia chia itire chitagika 11 kurwa chinsa ibere chia chakire na estogendete gukwana aiga senchire yobekerano ninde oche mogendete gutubwatia bali mwatubwatiria senchire yumbu ya mono na tigandara aswa asense meli ligeli yango gose WhatsApp ne bwate chi message Diana abana ubatubegeta burunga WhatsApp yemtaute ba ensoko bwakire ni daktari Boni from Kigogi Metembe but currently ni Nairobi watching you live. Asante sana daktari mega bono tubate no nawe nyigitari bari banyari baguturwali mwatebire stress aba ninjire nare tumwana uyoka ararorira baga skyga mugano yona bono kwa yore tati gatokorere imirimo nyabutuba ni kondani no ale senseme ya YouTube nindo che Dennis Kerandi ensoko bwakire Kerandi Dennis aka umusori bwege susukurwa na Kuru City Salams Club wikaga chuba Raliza Rila atebe ensoko bwakire Alex Ogete ngiti kurwa Tasia nimbaigwete Moses niwe mwensi mbuya mono mwanchu murigelia so asumtandao tabanga. Good morning Diana na Innocent watching live kurwa Doha Katari wikasito Nyamasibi pamoja na Daddy Lawrence Gekonge Josephine Gekonge na boigo oyo mintoga igana tumete aga video kae Alex Ogeto ngagitenga ngogo chesera tore kuri assist studio ya kabere tunya toko tebyo murigero ito aliya ogonya ko gusanga naitwe nabayigo from Kisumu ni Evans Harabu ensoko igoro nabayigo Kinara hawotebanga watching live ensoko bwakire nabayigo oyo mintoga iga hawotebanga Kirandi Dennis omusobege susukurwa na Kuru City Slums Club goikankaga chuba seito watching live inigati ya bari batumire ujumbe na rena baiti studio ronga kibago teba nero tingonya kingo basikeresko emitago teba hero abaralia bane Diana and Innocent. Good morning. Innocent, good morning nande ensoko bwakire na mokonyiri kubodiri swali elyo kyara nje already na motebiri getting you with clear voices with Kajiado from Kajiado ni Cleanquish Ken Waribora Cleanquish Ken Waribora Waribora maitali getege tabwiki ya sana siku njema ni tukoligia uonekana asubuhi Mungu anarole kuro kukongo we Mswahili abwato mugano mokongo sana akarwe enka yabwate ndire emechando baba kai jinsi chansi gisenchi bwate jindiri usembare batari kutwara burandi igwaya bato bari bakidete mechando imenago te burandi ko weyane twatebanga teri kubiyekana aya tigagaki mwajo muligere tiji basa kwe bajo da tebiri da ya bitutara
Wezebyo Diana wano ozijukwenda kuyeria macho kwata no muchando bwata abantu bari mwateme chande menene sana mwanchu muligilia ndansa sobere tenti nilio gosegeta bitonyara kubatokoranga twanyare kubatugukinie gesa kugito asenchire yabene ono murobeli bwensoko bwakire aiga negeta sen kiagenda mbeyemo ensoko TV asimwanyara kwa mugutubeka iguru nabona twagoteyo mugenito nere togendete kuganya inyigwite nga matiritiri ya etaliare mono akoirana gaiga banyara kwa bagukwana na Diana maseyemo anana mono turarigiriri Duncan Umbane onchiri abateba Duncan Umbane onchiri kurwa igomanya match bo basi enjoying the program so much mbuya mono yandra gutubwatia senchira yobo ikirano ekera tokora mutu bwati gutokora buya katugo chikukorera ensemo ito yejiga seti ntwarira mu governor bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja na ataga kuruswa bisi korinde bagatebanga okonyirwe utoligwe amete no mu governor bwe county ya Kericho Eric na vetenere bagotoligwa senate nabego gotolia gose ogendeka MCA baba birengera undi okugamba no kwago abatebanga Sakaja should have been left to carry on cross as abatebanga Kleleshwa MCA Robert Halai has queried the consent votes that the blood-based government set in motion to save Governor Johnson Sakaja from impeachment. Mr. Lagai argues that Sakaja should have been left to carry on cross. Abatebanga the previous governor indicted by MCS to fight it out both at the county level and the Senate, where some have been bundled out while some have their relevance renewed. Koranga kuiwana ngotayegati ya ogotori gwo kwae korende natogoteba butambika omontanyo rire Diana ntagete ndo mutimuko lakini tutara ndo mutimuko tato koroko bako kwawe go bikire kamera yawe ekoko bako go chibusialiga echine chigoli sana Kenya yanyoza ti Harambee Stars ya mesete whatever iga sana ko bale bichara nubati bichara bitano Harambee Stars ya in decisions ya chia to sinya konyonzi muizo ndekini ntwanyorete nyenje na iga Harambee Stars captain Michael Lunga selitukulie goroni gara etense ya Kenya komesa ase egosoli yokoligia kona chetigiti yogo chikorwanege kurwanira obunyangongo bwense asege kombe kya World Cup yocho kolekana sense ya America lakini nende chigolie jisano no etu achinyonse ti astayo cyari gutwira Diana tia turatigera gwese chigazeti koira na tolense mende akabiro mwancho muri gitonyara ko batutu ale ngwana ya bono mambia aigana ensoko TV na umurobeli nensoko bwakireli Italian Innocent Onyango nagendera gutubwatia buna twagotebya semitanda yetu Nanchuma nchito murigeria erietaria nenda ya nandemo genda gusanga na into genda kubwati mirubita somoro video ensoko bwakire tunyara tuko kumanya nabego chinga chito chikwarigania omogeni tasi studio tunyare to gusanga nere no ryo guchikorigia obo women repase county ya Nairobi nabigana betka kuriyo mwaka uli 2022 lakini tanyare tiga konyora obowe nabono tebirenga taligo kwa moyo ande no musubati omoguse Mora John kunyargo cha studio tusangenere tusangena eyamaseye mutunya tukwemanyia amange kurenda siboni gatwenda somo tumoko tunya tukwena asencha yabene Eye n'Ensoko TV oboroso bumugusi ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane.
Kurwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho murgeri gwe Soko TV ntabe to koletera amangana magia buna neto wateka kurwa igaiga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ni yene Soko TV oboroso womugusi Twaichanire kuralia ugukwa kwa Henry Muranga Obonyo nugaretiko korubwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso gwikebye kirama nkoni tore chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyoganetie ntubwate nigotoko n'ibintu by'obuya bwekerengo cheguru aserigoriora ikerie nigotogotoke nsemo yatente umucyunyamira samange tuakerisi migwetere namba 0714213424 Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Igaiga Noviki Hardware Egotukaiga tente Uko bariga ni mwensi asa magori ya rinsi Mwanchumo rigararia bwen Soko TV oboroso obomugusi Inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayakorwe Soko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bego litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabotuko elio nchiko komanya mangana maya buna nyara ko baga gwateka kurwa se chinsemo ao rogongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bego chi county chonsi emirongene na isano na ibere Soko TV oboroso womagusi Umurigereria bwen Soko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Soko TV oboroso bwomugusi nigo guchikomera na inche ritkore Juma chinsa 10 cha magoroba ase emeza ya mangana maya ekerongo che gukomanya aya gwateka koru chinsemo ao imeyense gendra gotengera Soko TV oboroso bwomugusi eretariane Linet Nyambane Nuga nitiskurwa somwana warakora ibya asama somo nechikosori tegerera bono St. George's Nyamira Academy nere skuru yao emerulito nige kogenda namaganyo CBE nguruturo sombi uburaro nabuigo nechilaboratori nebirasibito nebyekerero nigo tugutuka Nyamira County Anje Dr. Stanislaus Misati Inje director ya St. George's Nyamira Academy saba ibuli nko bakram ya mwana saba no mo na turetera ande ko basaba mo vendra turetera abana kiagre skuru ye buyere tubate de laboratory tubate computer sciences library full good library na environment ya skuru ga na berengia asaba na baito bagoso Asamange tuakeresimia se namba 0722734583 St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Uhuru Superstores yene duka mabungia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga guchakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetagoisirwa nkondifura maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena nalia kuri yeduka suragure byonsi
inse yekiramekemo aserigurire inse ikaseduka ya Uru Superstores asomo cyobosongo ebara ya Hospital Road amagajo Auru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kosetome email info@ourusuperstores.com. Boigongo toka turashinjira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Somo Kenya Ouru Superstores yonyole vintebe. Iyo di tarumbeta ya pili. Ekinege chule ya gatatu. Wewe oyo kobugibule kiderebe sakogwa. Eba koboria kajomongino yego kuana korwa Ensoko TV oboroso bwomogusi. Ensoko TV oboroso bwomogusi. Yani karibu kobegete TV yao nyomba igokorigereria kende gyose getayo yani mokuna nonye ne irio erigereti igoro yani mbari kobwa mbabwati mangana agwanjereria mbabwati mangana ariyo kobiza gose yogo kenga ni yo komenderania ebago soki kerororo. Nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango. Ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao. Kampani ya Davis and Shatliff nero munyangongo asika kimyaka 52 na kianda asobonia bwebyuma ao byubuye bwekerengo kyayuro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu cyamache ekyo gusyalere bimeri amache chigenerator chisola panel amone machine cyo gukenura amache boigo ngukunya bari bisima ngwagacha bari swimming pool na gugisibya ngoni bara malyogo yo gukenura amache asumu cyo gusongo Davis and Shatliff nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirenetie negedesenya kanege Kigali asamange bakiresimi ase namba 0708 623645 gose 0206966877 gose 0206968172 gose 0206968324. Digambate visitori Painapi kuratiga asa muleta nkuru kumilka sibira daiga setore iga koro kwa Ensoko TV oboroso bwomogusi ikaransa toya motwensi tobwaterane unana nyore tomwanchundo moga kominto nigo yaringi sasa ya moga sari taoni nigo yaringi sasa ya moga sari taoni Nguriole bintu byekerero bunesimi laptop subwoofer TV fridge nabwege bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asinjao nkoni tule bintu uchakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aseriguri uraikeye nigo tukamye mu cyunyamera no bokorere bwito no bwokokera twakirishimye se namba 0702669403 Eye Nsoki Electronics ibyo mu cyunyamera mwesi mwariganyirwa enyegetaniro butamero cinga kishoborere kolende tarikire nyegetari erabo butamero asogoko bokali ubya bwekerengo kyeguro utatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyegetari bomanyi boyisaine bakurwali amarwire ao asokolenga net machine ichekerero obokole bwito nubwo kinsemero ngebere nanye nkobara tole
ngwaka tura x-ray ngugweni tura maiso amaino amauga no mogongo ngokonya tura bangina kuibura na kurubiri uruiburu ngokora tule ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tule physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo ngutumia tuli insurance au buna sha AON Britam naboigo Trident nigo tugutoka nsemo ya magina tuligirenetie negite seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Kwarosire asa maigelio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigelio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochoke birigo e county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu.tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Omwancho muri Rebu Ensoko TV igeta sengi Ensoko TV ibwatira senge nchao kokoletara amangana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera teneni anyare koba kawateka atabwati gwanchiro bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro perpetual machin na nyora netrobin ya Ensoko TV oboroso bomogusi korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho murgeri egwe Ensoko TV ntabe tokoretera amangana amagiye abunane twateka kurwa igaiga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkoro kwa Daniel Omwaga ne yene Ensoko TV oboroso bomogusi nugere tiko korubwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso wikebyekerama nkoni tole chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyuganetie ntubwate nigotoko n'ibintu by'obuya bwekerengo cheguru aseriguriora ikerie nigotogotoke nsemo ya tente umucyo Nyamira asamange twakerisi nigwetire namba 0714213424 Asamaria tankoro kwalis bosibori igaiga noviki hardware ego tukarega tente uko bari kan mwensi asamagoria rinsi Sembro Gomingo Magara mintu mwesi mwenye kitinga semua beta muganda goregeria Ensoko TV oboroso bomugusi Ensoko ya kusema tamakano Kwanza kabisa ngote babu na buja mane sunu kwenye gena koruncha kati kotera na rege buna kamono nda mateke ndoko korada kinyo kugena kono bugambe komo ke basa bakati monte matini ma che mutu kuni na mani kironde ko simakuta mutu na koruncha reko mutu meke bikunde mutu ndiko sinyu korada mutu ni turuka mutu yo jeko kuna come to flani na onde me ya Ensoko TV oboroso womo gusi abangi na ruteke iririato Mwanchumo ligereria Ensoko TV oboroso womo gusi
inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna noche ko bagukomerana na inche asemesa ya mayakoro ensoko ritukoria Jumaine ritukoria Alhamisi na bwo ritukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabotuko elionche komanya mangana mayabu na nyara ko bagagwateka kurwa se chinsemo ao rogongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bwo chi county chonsi emirongene na isano na ibere Ensoko TV oboroso womagusi. Umurigereria bwa Ensoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi nigo guchikomerana na inche ritkore Juma chinsa 10 cha magoroba ase emeza ya mangana maya ekerongo che gukomanya aya gwateka koru chinsemo ao imeyense gendra gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi eritariane Linet Nyambane. Nuga nitisukuru asomwana warakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere sukuru yawo emero lito nige kugenda n'amaganio a CBE nguruturo bosombi uburaro nabuigo n'ekilaboratori n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Anje Dr. Stanislaus Misati, Inje Director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakarambya mwana wa saba no muko na turetera. Ande nko basaba no vendera turetera abana kiagare skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full good library. Na environment ya skuru ga na berengia asabana baito bagoso asamange twakirisimya se namba 0722734583 St. George's Nyamira Academy, strive to succeed. Aye tata suka aye baba suka aye gase suka Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga guchakira ebyobwaga kibuna amabati yekigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetawisirwa nkondifura maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo aserigurire inse ikaseduka ya Uru Superstores asomo cyobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Uru Complex ane na Credit Bank Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani awaminto asamange akisimye namba 0111161500 kusetome email info@ourusuperstores.com boigongo toka turashinjira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Asomwa Kenya Uru Superstores yonyole vintebe. Iyo di tarumbeta ya pili ekinege chule ya gatatu wewe oyo kobugibule kederebe sakogwa eba koboria kajomongino yako kuana korwa Ensoko TV oboroso bwomogusi Ensoko TV oboroso bwomogusi yani karibu kobegete TV yao nyomba igokorigereria kende gyosi getayo yani mokuna nonye ne irio erigereti igoro yani mbali kobwa mbabwati mangana agwanchereria mbabwati mangana ari yokobiza gose yogokenga ni yokomenterania ebago soki kerikerororo
nguriole bintu byekerero bune simi e laptop e sapufa e TV e fridge nabo ibyo bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asilinjao nkoni tule bintu wichakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aseliguli uraikeri nigo tugutukanye mu Kinyamira no bokole bwito no bwokobokera twakirishimye se namba 0702669403 Eye Soki Electronics ibiro Kinyamira mwesi mwariganirwa Enyegetaniro butamero chinga kichoboroere kolende talikire nyegetari erabo butamero asogoko bokali ubya bwekerengo kisheguro otatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyegetari bo manyi boisaine bakurwali amarwire ao asokolenga net machine ichekerero obokore bwito n'ubw'kinsemero ngebere nanye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangena kuibura na kurobeli uruiburu ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy yeto nigichire amariogo ngutumia tole insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo tugotoka nsemo ya magina toligirenetie negate seni kyabu Mwanjito mulgeria wigeta senigi Ensoko TV umurubirio Ensoko bwakire buna twachike tukotebya ingango letu twaringa mugeni to ase studio asirie Tamura John oinando biriga kuligia obo women repase county ya Nairobi litsukulia lero no torenere gaiga litsukuli twatebanga litsukulia lero www litsukulia gusjengera abaswati nabego yo mintunya chote nabakago tebanga to wishiria mayabuna abaswati igoli litsukulia lero nigo ndeye masemo na muswati Mura John tunyare togosanga tumanye nga siasa cha Nairobi nabeganyari kago tusemya se studio yaitokura sisa machiria chia Bironge county ya Kisii na wege county ya Nyamira mwabiri mogonte byanga omuswati narali okubwekaine litskolia lero twabire tokumoneta se studio tumanye nga wikira boniga nga yekire asense mejo Buraibe county ya Nairobi anyari kago twerera mogeni karibu sana ase studio. Asante. Aigano Ensoko TV. Asante. Orosubu moksi twetusukwara yigure naranyigure amanjito mulgeria inera mugeni tase studio sangana intwe asomtanda Facebook na otunyora bune Ensoko TV borosubu moksi oende gari YouTube ne Ensoko TV tunyare tugusanga na ebene nabigana bagutuma ekerengerero kyago twanyara tuguska mutwe nabego gosemania korentika mwarigani omugeni anyare kago toeresa anyare kago twerera tunyare tuguska nae nere amo mogeni karibu nande. Asante. Karibu Studio TV aigano togonyora tokoena no mugusi na boigonyora gakwena na ekerengerero kyae tumetinga gwikira boni gatimetia siasa chao kira kini korende tiana gukaribisha ase studio onyare kogote na okorata teya marietago na bigesa bari yao. Asante asamarita nguru kumrajon kuru Embakasi Central Constituency nkagusi recto masaba Birongo. Inka Gara tutebyanga esabari yago wikira boniga so wikire esabari yago buna kwa ichagete wikira boniga na twarete passion ya siasa
in 2020 nga join politics narikomnyoka ne kiama kia UDA nariri kia renge kegani ngamnyoka lakini around 2022 kero nomination church ko korwa tichinya reti ko korwa bakaina ne direct ticket lakini ngamnyoka independent and I was number 3 out of 7 nechukura 15,000 Watemesel sana na wigo tutareka senseberi ya siasa mimbera bakora totebyanga ubugima bwago isabari ubugima bwago ngakiabiri buno muswati Terabang rais mo no nande terabang kongu lakini rene ngonya gotematore na somete semeria kusie skuru kufadho cho girls ichuni Korwabunga and another school in Nakuru County, St. Clair Girls. Ngakora nga proceed to Kenyatta University School of Law. Ngakora wano nchane mwakili. Wow. Tuwate mwakili uri LCK gari odhiambo na wano na nyoru mwakili onikura sorongo uri tuwagusi. Ega siya uyobu wakili ngakili so far. Tinda so practice mo no siasa yangirire I have a passion in farming wano konyora mono farming ngo tilia manani na farming yero ngakikuirite biyengirete so far I can't complain farming ne wate challenges chae na boko nyora wenga kubekere bet na boko ye season na beko samba but season yende na beko ba successful ngokora farming ya molo most link yo ku engaging ebiasi cabbage biasi cabbage echiro ngakire sko ga bagotebanga echiro gesari gite eteriko chiasere kamono ego depend ne weather keremburere nyinge na bechire go sarikese ngenje bintu bire biko imogondo kose cabbage buna roteriko taka mbura nyinge na ntetekete mugasomonge etekete moderate rain na moderate sun chirongo chere yara sareka rakini rende toko gwate garanse oko unande kwa chakabia but on a good day na bomuntu korasira chinge korase farming mbia sana namana tigatura icho kasi county ya Nairobi mwanchito mulgeria iskoria to kwanera igoro ryo burai bubu women rep watetenga kwaligiti mwako 2022 na boni ganore asesabari ryo kweneke buna guciro kuri burai bana nonde sesabari esabari isofanga kikwirete tili raisi go siasa nengongu sana ndase gotewe especially sabasbati siasa nengongu sana lakini ngonya gwesumande ngonya gotemande and I'm hopeful ngo bande the next Nairobi women rep Wacho to women rep tutaiti tutaraskaso women rep karo tetebiango mwanchito mulgeriga na barataka kumanyanga egasi yo women rep ase county chitu neririye women rep egasi abona benge yo mujumbe lakini bonere igaro musfati mujumbe ku county ko create a position eri ko fill the two-third gender egasi abantu bange babere babatabanga mbaro chiaza yekirugo kyo mu women rep lakini neli ndata ba women rep bali twaracho riko chimaiga mbaracha out clear ko kokorera abantu emirimo egera abantu understanding egasi mu women rep nereyega no mu women rep nabwate funding yako nyora kiro mwaka eyo tariko ba utilized bia sengencho abantu bange mbanya understand to konyora abantu bange bamantenga kero wate to sinech basari ba komnyoka so umujumbo chiko ba cha CDF lakini ngaf neroro ne bwate chibasari kiro mu women rep na wate chibasari ichichita kero so ka isko ga igachenda konya abana baito gusoma so no bisirendenge yanda tebe negoshugulikira mahitaji y'abangi na mahitaji ya vijana nabagaka at large na bono ingi kiagerete ntubwate kirogo kyo mo senator ntubwato mo governor ntubwato mo MCA lakini ingi kiagerete kirenga kyao kyo gochikorigiye boga abo wimerere pinkereki atachikorigiye biroge ibinde is interest yana nabasubati abasubati ngoranga tukumachi gotacheru sana bagake bakumachi gotobwa chinguru
Bono ndo chengansa konyole kiroge kega na bango suguma basubati mbakonye mbaraise mbalift na barau baike space gete baranyara gutware sauti yabo kera bagake bago tutachira chi sauti sana nduru kuigweka na buya iba so at least kiroge kega na bage konge opportunity nchugo lift ya abana basubati aroba gotibanga tutats gender lakini rende twarorire egati y'abaswati babere bakorera sana asense milio kwene kyabuna abaswati ngwe sokya bale nabarubuko ba abarai kulende boni gantu bwatwe omugavana we county omo women rep county ya Nairobi Esther Passaris so fanga kiro cheregasi ya yere maybe nabo kumurangi 2 to 10 iga Olin onyangwa beka 11 na rogoteba 11 kagara ofirire gasia gaste yago tokorera sofa squeeze wantimento sare government spokesman gosare spokesperson ya serikali of late taruwe usisha na mangana yo konya bangina o chire side ya government mo no bone government ya gotete webire gotete abari bamubegeta sekiro gekyo o chire okore gasi etalie yaye gasi achore twagora Nairobi yega no wakikisha abasubati aba baiseka baita bakambia baraso bikimabwa lakini wana matuka mange toko morora abana bakena bwa tete kurwani maramba yenda angena bunge chibidi akobekari bakubike bill none okonya buna young teenage mothers kento bune kitanya kerengera instead chibidi akobeka nchiringa bana bakeba kuna na masasimba basago ikangena protected areas igonda sekote oferi buna women rep ya Nairobi oferi taraikirania maganio y'abantu bamuchorete kyaire gasi yakorateri y'abantu bamuchorete igasi serikali yakora abasigari mbabate spokesperson chawo tali ruta kiri kokwana on their behalf nabono ntubwate oguchamo kumurai Raila Odinga na boigo muraibensi ya Kenya bachira moko lemeremo tubwate opposition tubwate boigo egati ebyama byanyali bigocha abo ikaraboni ganga yorochorabe ase enseme yago yechikora goikirabona igengo korega siana no omoske Rigathi Gachagua na sensemo ya opposition ase kyokora nere endo chenga ngote mali kurwanira abakenya sana ningaminete agenda yaye yogo chense payslip abantu bara payslip ngorera bale nindo chobuna gotema konya kobarwanirira konya wakari yogisiko gaiga twanya kumwegu serikali ya tofeire Ruto litwachorete ngagite bagita segete bagatuchenjeri kya Ruto twachorete tali ya tobata bana igo twachorete no mungao oyo tofeire tarato ikirania even chi promise chiri atoete one ende sensemo ya Gachagua to sing in chondo chago go fight bad governance and against bad governance na bono ekero ore sensemeria ya Gachagua eroro chenga nechukikirania magania yaba 19 tubwate chi promises umuraibensi ya Kenya biriga ko ria buchia 7 na wikira boniga ntwala se gazeti inga umuraibensi ya Kenya ukurira imyaka 3 kurwa swabisi lakini tarabaga wikirania chi promises kusie chira chiria ditu chia 7 oroche Gachagua SID ya Gachagua muchigo chikirani weka to chikirani Gachagua menta no village abuna uchiberuke village o manne village orino mondo rulense o understand it ebirero byabantu na nento amoroche kera lenga serikali in fact weta na kwae tosau koligero rubiye kwa ruete sengenchale gotete abananchi yalenga against umuraibense umuraibense otoferire Laguna bo maina ba mangano muraiben so to feri chi promise chiri atoete chinga kiche campaign nchena lenge party campaign yae etu achite to kangaina bangina ba konchinge ni to kangaina bantu bechipike to ko baroka mama mboga to kabalera to kabeka marunse to aminetinga umuntu yongo cyari gutucencheliense lakini bono to feri no ko irana sabangina barendo chiko batenga yabono umuske Gachagua tebire na chachinje amangana abega yabere gasia ngongo kera yaikire mbabwati mani no mwana siasa onde wense ebaro chenga kiro muntu wana aliska ko bangaina eyuere bobisana na bono twarorire no enye aba MC kurwa se county ya Kisini county Nyamira bachigo chase
enyumba y'oburai y'omaribensi ya Kenya baumira nenere lakini batebire ngane nchire yemo yokwenekia magendo twararibo igigati y'abarai y'abagavana nabono bakabari mu guchikwa bari kwenda asiyesemo chiye chinyumba y'oburai ilibanyare bagusanga amagani yabo gucyasumura ibensi ya Kenya okagitinga nenchire yemo baguchikwa ntamagendero usirichinda cyabo cyakoira usibono nigo yabeire rasma umurai bensi abe kagusasimwa iryanyarega kubwata kwa magendero magendero tayo baguchikoli state house kyagera kero umuntu nasaineri chibesi cyaye umugavana nabwate chibesi cyaye asaineri chikuru ase serikali chitakira okora magendero MCA nebekere naire chibesi cyaye chitakira okora magendero ababunge mbabwate chibesi cyabo ekine chinda cyabo bakwera state house ogento ndanyara otebo murai bwense ne campaign yale ine nchirenda ya moyo gukora e campaign ya kubarangeria ali gochikobatuma ngagaki eground kyane kyaberi bobe muirane asichi ward chain asichi constituency chain asichi county chain munyale ko ngakere debe lakini o maene mbolinga gochimaega chinga kichamaega twarolera aba governor banyale okora chigasi bira kogenda imeya state house kuchikoligi chibasi chinga okororo kentonge yeke ngao umurai wensa gochigoteya abantu twacholire kubarangeli gochi state house kentonge yeke ngao gochikobateya atabatebete kuri 2022 igonta getabantu abu gento na korengera likwana kero montabe rase ward ya se constituency ya se county ya akorera abakenya gasi kulingana bana bamucholete chibasi chiri baloketire ne serikali chisaine bakora magendera digo magendera mangauta ya bauchi gusaba korwa somurai bense nabono onye magendera te bauchi gusaba korwa ase omurai bense ya Kenya abarayibara bunoro chingote babarenga rasma bagendoro ninkyo gagete bagani ndikokora guseni mtu abana inchi tubwatama mocho tuguchora abarayaba ninki bagendera tukokora iri kwene kyabuna amagendererayu ngo bayikirali batari kogenda ase serikali aba ndatebe ngaintu abanenchi nintu tokokora amagoso in fact abaraya egana ndakero kende nawango teba they are not to blame into to wecholera abantu ababe mento sako gende chiro gore yangembe tigoto so complain kero nyebegete uke nyumba to konyebeka ego bano kerto kende chiro tiato gore yange gochoto isane eliora nyal kobeka otara sabantu kero ko gore yange gochigosinyana nawo munyano gosinyo soka sabantu yori no bora nyal ko bago gochandika iga baraya batogo chora kero to chora baraya babe lazima obugima buchiko bobe gochimato so tutarachi ko blame abaraya ba wekatwe bolinga are we making the right decisions into na bakenya nyuma tutarachi ko blame abaraya ba igo bana bakenya twarko babangain at least asenga keya muturate chora barai baratokonya kyaro watebringa ogole yange actually ncharo ngende chiro inkole yange mbonye maybe na fosi gostindigere tibia tukubeka nabono enchera nera baraya baito bono tutebe kurwa sorongoro iturwa gusi gustoche semgima enchera nere baranyari bawikirania amagania yabo batari kogenda se senate lazima bagenda senate to state house lazima baba kunyara bagwikirani kyagera twatwalire umurai bwense Uhuru Kenyatta oitoro chegasi akorete chipara twatwalire umurai bwense Kibaki chipara tokomnyokera Nairobi gaiga nero chitoko chikale abana akaleta amasomo abusa bana bagasoma ntwatwarete moi chinga kichamo ino makena lengeti ngonyara gukwanira igore ya moi mono lakini rende iyo ntonda nyono no mugati olenge shilingi 9 and the economy was doing very well bogimambo arenge bakongo igote go chakobanga chinga kichiga chomo sikeruto ngana lyo bogimambo abere tofauti kuiko montaga ndempaka state house ya chiko mukwanira 1 on 1 kumatenga ya ebintu byabere bobe nwancho torosele none pa talinga atakero wancha koruchi bese chichiko kora makenderero ine right ya bakenya igo abagambi tochorete talinga batakere kwenda kumwebereri kumusasima kumutenga to echibese gakito chikwaga chira chipara tuchiwakira chiskuru chirangi kusito chikogorera abana ebitabo ine right ya bakenya chibese chide it's there chibese chinchiroro ngosoka chire kurwa se serikali ngosoka chire kurwa treasury igo tira chigenda se county chigenda se ward chigenda se constituency koregas lazima baraya abanyar ko bakwenda state house yera magendera nyar ko baga wikera bakenya biye manusana nabo igo bono gwatebanga omwakulyo 2022 niko kwalenga sense media yo murai bwense ya Kenya nabo ni gatotebo murai bwense ya Kenya ukoligirio gotebringa atagita kole mirimo yaye no wanchirana onye gugwanchira
no tutebi nga inki gya kogera wanchirana na no turi guchiwanchirana ninki kogera tuchiwanchirana kubwaterana nere na ndigira ro igancho korega sinera tingo nyara ko bagingwanchirana kyagera ufailire abakenya tinte tuko ba part of a failed government ene serikali ya tufailire ne serikali ya sinyuruko kogo kora bintu biri ya promise ti abakenya nona lengo yo mo go promise abakenya bintu nona gatarire nere na roche buna tware go promise abakenya lakini karongo ligereri kintonge yo na kama kolera abakenya kiri aba promise una bana yente ke ya affordable housing na bakira abasikobe ki lakini bana umuntu urase serikali oli 51 years oisire kuritaya chibe sako na chucha affordable housing na kenyombe go chikomokonya gateta ira na soba gusi achigo koteroro nyombe ete go chikomokonya igondo chenga tingo nyara okaraga sino murayo Kenya na bono twarorire gati abananchi gose abananchi babere bagwesokia na gochora abarai lakini abarai ekero baikagali mbari gwikirana maganyo y'abananchi nkyo kagete batari gwikiranira na ndinga ki turayene kibuna abarai abekero bachoriro wikiranie bara maganyo y'abananchi abarai abananchi ntetukoirora ngamba bwati magoso nkorra tole into togo chintu buna abakenya into togo chora abarai ababe lakini murai na bora mochole butate yabona murai bwensi ya Kenya gwakorete nere kasi na baringa gwate promises chingi ya gusichira chingi ya guchasaba na inchi lakini agaikaga umchuliria iga igetaga umchuliria na kina chaka ingoteba Ruto litwa campaign nereti 2022 no yo tobate bona iga ne tofauti gorro muntu na Ruto chenjera tikatiga kairo litwa bwate chi promise ya twete to spend wa rochenga ngo chalo bakolegas aba ndo maskuru na to kana tikera ko nyabakole na legas na ntuntu aiwa to karate to moy punishment ige ntonda nyale ko bagingo tebya aba Kenya tiga to teme ko ligero lisano muntu na record yemermo yae kosekero kende na botoko tema ko muntu igasi muntu mungao taranya koraga sinere to moteme Tegazi matunya utare chigali chingo turi okalioka chigali chinyinchire chiro abato tema turatumie gali yenyi tororenga goseneto ikastwara ko genda eme chando to chitwakora abato nyara ntumanyete ngo muntu yokera linge gosene docket gete takora timeremo yayabya akini ochane chibeso tutumbere twanya gotera litali atwaranga oyobona nere tuwa gochoro murayo mia olenge gochakotokonya na maende buna gwatebanga ekero gende chiro chori yangiri ukubika metaba na inchi buna boniga okonyoranga inchi Diana okogani kwanereri kwali ngengule sukali umurayo chire na musini ontebringa Diana eye umetingo mnyokere sukali linde baro egankonya igonga no intu abana inchi ntubwatama mochikiagara nturikorigeria barayi abanga ngocha bari batukonye osena bokumanya umurayo yo nachiko gokonya kurende mwanchito murgeria na tugendera tukusanga igoro yobra ibweito Asen County ya Nairobi na bigobra imensi ya Kenya no murayito mura John Horace Semi cha Nairobi murachiko gotebyanga nigakoria obo women repas chinga kibone chiga chiribo igo agende tukwerera igoro yobokoreri gwe serikali yense ya Kenya na bigo abara ibaito na bigo ginkoirana asori kuri Europe women rep kwa toire irenki agerete tochitukuligia obosene tose tochitukuligia ekirogo kindi gyonse nabano kwarenge no mugavana bwe county yani omuraibensi ya Kenya Muski William Ruto nokagetenga abantu bono bali boigete kuba promises ukira boni ganga kyokoba ngakyo nyora challenges sinchiro konyorekero okuba kuwanira uko kuamini bari kosebo kwegena inga no chiko kora magendero now that toria serikali in fact no gototegerera mbate tugototegerera mundago tenga no mwachiteiga mwachire buna mwachite 2022 nando gotongaina nando mwachakire gotongaina igo yabere gasi ngongu kwenda gukwanira abantu bari to kwanira 2022 ko batenga yaya choro murai wense nkoro na chatoretera magendera koirana nanda sa abantu bari gochiko batenga yaya bona nande nachire ndo no musiko yo munga ndonyara ko ba to kolega siamo abakenya baikira sibaro sire nabana siasa mbatege tuko tutegera yani na siasa barorekanira ko babakora abakenya barosire lakini yantonda te abakenya nkilinga ntutakiri korosa ne choice to megete keritoka toko nyora bana yakora somore omuskeruto ngeli tu etakere tintu abanyene
Ndio tebanga alijitakia. Ni msiba wa kujitakia. Bwana. Na bono obo imere poko ligase county ya Nairobi ntoreke county ya Gusii kiagerete ogachora county ya Nairobi na tari Gusii. Na menyere Nairobi asama tukamange. Na menyere slums na chageto bimabane kurmadare kerana arenge osoma. Na role buna abantu baguchandika slums. Na nengora isaransa narengera ringa ndasaka korege ndobuneke kange okonya abantu. Nabone bijana mbire gali biromta amale monare ya serikali Nairobi chi space tumanye tichiraire basa. Space ora endo kwa nanya no mo governor we county amotebia ya space yega. Abana mbalengaro chibago chandika sigete. No ba support ne chiwese bune changaf. Chiwese chibekera se docket yo mo women rep. Oigore buna chikawash no enda nye madare tote oigore chikawash no eni komi. Obeka abana abo batebincha nabachagere byasare bigenderera nabeko nyaroko ke nonya no bibora se slums. Teenage mother se abana babange tari wancha kwabo konyora abana mapema konyora ndego sitabwate nonya pads onde tabwate gosene yanga muntu mungaina kabesa gasini ni osemi ambiri kwanyora mwana onyo Robert Onyari ko bugima bwaye bwachenji abana bayiga muntasi ko ba nonya 1000 tari lazima baye guchibesa nyingi. We identify teenage mothers. Personally, nchene teenage mother na renge those days na agotira wono lakini I was a teenage mother. You want to understand it? What it means to be a teenage mother. I had my first born at 17 years. You want to understand it? Inki keminete ko be teenage mother. Abana baliosa ko gendo bagore no ne byasi ando yamo bune byasi binchenko mansa ko banyorere ndo yamo. Ote yo mwana oliaya. Bwate byasi ebi umugorera ganto kaligo cross chips yasa anya cross chips. I believe ngo mwana oli at the end of the day nabako nyara konyore bese agorera mwana ya pampas na ria agorere kiri atagete. But bano egabona batikira ali bawo chandeka nguchi narro besana nguchi nebeka in their shoes na ranga their days nangani omwana oyo na bwate omwana nanje thank God to my parents bankonyete kurezi omwana lakini naro li utabwate umuntu komukonya ngakiara nyaro konyeka bali abana bali okonyora they are not even able to kere MCA yabo they are not able to kere MP bone barororo onde tayoko bakonya igente kike ka motivate ngaranga sakonyore kero wekega ngende nchakiro muntu lio kalensali kumulift nera chegoro. Na bono wikira boniga buno uburayi bwawo bado no murayure maybe organization inchiremo ko begete guse mu guchikubeka kwene kyabona ngo konya muri abana aba young mothers abana bari bakonya ruburito mapema nabo yigo abana baswati. Nchibuna nsa konyora uburayi ubu nande guse nintabonyora aya nimbwate foundation yane ku Murajon Foundation. Murajon Foundation, it's newly registered. Mye foundation yega ntete konyara guchaka gukonya young mothers nimbwate passion for young mothers ntete guchaka guchencho bugima bw'abana bali tingonyara kubochenche se kiwango kere igoro mono lakini nima ntenga nabonda bochencha se kiwango gesinini banyara konyara at least na banyara their daily bread na baba nkonyara na bakolere problem yamo. Another thing to what about gender based violence. Kidogo ngo general raba bantu ba gender based violence kipi nabya bongo njanda bire kidogo kera nabo kwandiro muntu buna lero rwaniri guno mwako yose rwaniri guno mungino after like 1 week nende kwa banyore baramo bono wasinyo nakyo nyaro konya bantu buna but rendo monta so come up with a counseling center ya bantu buna I think nabe ko nyaro ko bagiko bakonya rero na ngana neri yango kiasi gazeti ariko tebanga abagaka niko bari depressed desa nibo batama jukumu amangira lakini rene narona ra asekoro ase county ya Vihiga narabago tebanga abagaka niko bakari goitwa matukale romono nana kumanyanga abagaka ngwanchera na bali baito kulende amangana ya gender based violence sa ulikuwa ya kwanire ngakyuka getegari ase ebinyuro byito arabeka gukoro ase ebinyuro byito ngagete kwere civic education yega neryororo tusakonyora abantu baragende bago kwanira abasubati bago kwanira abagaka ige ntokonyora abantu abako buna in fact usako tekerera ne binte bikesana ubugima bwabeiro abakomo urabwa komira okonyora omugaka korukoruga abo maybe acheteke barua atanyolete bese uchanyombo mangina nere tabati sukari tabati chumbi
Wacha akeli ogiri sini ni borro mugako gwato mwaka gugu. Taringa wancha ku mwaka yani borro bolibo gimobo kongo bwagero nyara ku mwaka. Igo bantu are ko nyara goika mashinani. Tokonya n'abantu aba cinchira n'ekinyenge gasi ndatebe nganchi ya Kenya turaisane population ya hospital Kenya chigasi njiyo chiranyara ko bachigo toisana twenspe lakini ibintu mbiro rombali mbali bune biasara you can empower someone acha ke biasara nyore bese yae abangi naba baito bale mashinani gali ibintu nebinge barakore nabasomu bondo bale mo ngino nyore chingencha yo soka paramo goroboni nabako nyore bese yae inkoranga nche nabego punguza no nyene tsegi nyomba kyaera an empowered woman no muntu isanegeta muswate watebese yayo kwando chiparago lichinyanya toko nyora sibawo chakoretera nalio gino mwako yegoteranga taranyara ku provide igo kero ko empower umuswati you empower ejami napo igo abagaka banga kibaro bara empowered no nabagaka aba chigasina nimbara bunchira tofauti mbale abagendi nabo bakonyara no muntu nakamap no ene ekasi buna community nabo bantu bagocha bagori no nechigali tutabe no nechigali bune cha matanga chibinyoro nyoro muntu yo monyo liregasi orono nene yokugendi abantu bande baigore no nechisako sako nchiroro ruranyale ko bagoy koigora chene bola abantu koino no boloni kororo wano nabagaka bana bakoino nechiloni abandi baswasi chipikipiki abandi bakole byasara bya burimi buna nateba I find oburimi gutwara chibese chinge timentu sina abantu abangi batara adventure by I find oburimi ko twara chibese abo muntu akora oburimi bw'echingoko a supply amageno ndakora oburimi bw'echomba supply amabere Manchito mulgeria nara tugende tugusanga no ene chinga kiboni gatugukwanire guru yiti segi chiegenka tororire abagaka bakurwana sana nabangina babo tororire gati abo babire bakwerusia amagimabo nga obugimani bwo bwakwangire kuri no Manchito mulgeria ndocho yo mitao teba wanasiasa wengi wanachitakia sana msipofanyiwa vile mlitamani mnatuuza tena kwa wanasiasa wengine yo daotenga pamoja hadi mwisho kurwa ngombo manamba by Ring Kingdom na bega tebanga Gakimora unafanya kazi mzuri na mkiwa na Rigathi hope mtafanya kazi mzuri inoyo minto Bernard Unyonga atebanga thanks kiongozi from Minnesota Kawangware Setrides Larua Primary School noyo minto Mosebego sanga tebanga aba MCA ni chinda chiabo bakwita State House lakini wananchi no tole ni one time egati abali bagende tugutuma ujumbe nyiranga nabo tuma ujumbe agasina mbayitya studio ya 0788666663 nere nabayitya studio na utunyara su mtandao Facebook bune Nsoko TV na bego YouTube tunyara tugusanga cyo kituru bagende tugusanga no murayi itoga igase studio nere John Mora to ino mutumo komo kego tunyara tukwirana na kugendera na gukoreri omurobirito Ensoko bwakire na incheda ya Nandemo Eye ni Nsoko TV uboroso bw'umugusi ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane Nsoko TV bwakire oyo na Alex ogetingiti korwa tasia inde meyomero bilyo komo mpaka mwalio amashabiki yeito ngo batebinga anonka Ensoko amakene no ku toko yanyora karibu naande so imeyomero bilyo komo mpaka mwalio ebagotebanga yogoseka mwalio nero goseka buya maiga yokonyora mangana mange korwa segeteseni kia usigetegia Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisho ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni
kumerna n'abari b'Chinguru irikwe manya abona wataka kurutana nyachiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana magia. Mwajito murgeriane chinga kisitoko tibyanga umurubiro ne soko bwakire chinga kisitore no musubati heba tebanga our women rep kurase county ya Nairobi aspiring swene kyabunango cyaroswa asekirgo kiria anyarika gokonya abasubati nabo igabagaka rero bagotebanga abasubati nabagakaga bagokonyu asinche yabene no turutunere tugendete gusanga igoro ryoburayo abasubati tumetinga ekerengero kyago nkirikeke wikiraboni gana ritwanya tugusanga ase studio genda utomba ujumbe yao ase na meyite studio tonyare tugusanga nabono tiangirane asomoge nito anyarika utebyanga sofa emirubiri betekene kyabunangu cyurugo cyabuno mubwi nabo igama mu cyari gwakoleta mu akolyo 2022 ukikwene kya turi gukikuyane kya asomwa ko ikyarabono meyite tebanga number 1 ndiye mushindi Njiritani nte tukora sababu Kenya mavera asuko bangaina 2022 na bako bacholere serikali yembe bachandete lakini asu mwako 2027 narego sababa na inchi toake chikura asuko ligerelia record yomu umurai togo chikochora abantu abonsi pitu abamanyere na baitondo bamaente chitabi ndo bamaente bintu bakorire na bintu batarakora igo kitora chiko chora barai asumwa gogo cha 2027 nogo ganikwane no saba kwane nga abakenya bachiko kora the right choice era babo besana 2028 na ndo soke para na opposition into na opposition batoro opposition tuchage korera na tuafeli ro chora tuchage go chake konyokorera ne siguli para ngo bigima bwakonyira Twara kunyara gukora choice ingia for the first time to make history Kenya tuchora barai barachi kotokorere gasira bavya sana negen tonare go sababa Kenya mwale wancha muldigere chanda out chibase chichinsini ni abarai bago toretera na chichiko chichato onjora ngorange togo chitwani sinale bukwego tebanga bune sawa neti battery ya tingonyo ramba sikira kine sometimes ngoranga ntubate right yoko nyoraba raya ba but we sell our birthright by taking a small loaf of bread umontawo ko mugati yo marero kwali wako ra mugati yo togo chikolimirere ay kwa muchora buno mugambi Dibagao chokorere gasyo babuna CMC chicha kurusi chiko anda state house rero chiko ira chinda chaworo mbaye ngwanda bale state house rero mugoro bangu ire na bale chusine chibese chitimendo sina bantu bale ngachiko chikekera se ward umuntu uri bachorete rero chinsa buno tokwa naiga mugonda kara gwitu mugasona no boyo tawati lakini MC yae achire state house kuri gichibese ichi chitarigo chiko muikera naruko sababa Kenya bo pima banda bakabisa babaligere kabisa 2027 onde wansi utara korero Kenya gasi arosi wantam tuchora barai bago chikotokorere gasi usaba kwa na Kenya kabisa chibase ndede ukte monta usako chibase kichirale tu asora aikali chibase lakini kera ikenga kiyekura Kenya twanchi tuchora barai bago chikotokorere gasi Nabono twarorire abaraya banki babiri bawesokia na gutwara botonu sana wicha saba na jensi na tumetinga abana jensi wikiraboni gamba bati chimuru na nabangi bali maybe aikwara isokire wakwale nabana jensi aba natemere gukwanira abana bali natemere go interact n'aba jensi aba lakini ubu maine bwa mangana mbolinga come 2027 aba jensi aba bonse pingo choro ko banyora ondo chiro opposition ondo chire government Igo asokora kwane Gen Z ngatalinga Gen Z ragere ense change leadership is not about age na uturanya ro muga ko 8 years nili agotiro tanya ariko rense lakini abwate
obongaini ko bo mwana 20 years igonche ngo believe nga teringa ne lazima jenzi na obara chenjense I can say they are pace setters eba to igoreta maiso because they came to speak what we the old were not able to speak bali kubate siku kidogo babwatwa bako abantu tobe bold enough buna abana bari jenzi toro chebare bold enough abana bakweta so bugambi essence ya Kenya chikonyoro obusibore twensi tweru buna abana bari then obugambi barase ochikabobye sana abana ando chibairarire mega kidogo tiri mogokone bayande street gosteni mogokone bachikonya goitwa masasi ase street lakini no mogokone bayandere kuoga na banyakoga ase mitandao banyakora no civic education banyako ngaini abantu buna ntutu agotire tutaro chobuya boburai osi tutaro chastoko kandamizu na serikali banyawake lyogieri by the time togo ikankagete na wakonyoranga baigwira abantu abanga maiso abantu banyalire ko bagochora barai bagwenerete na bono ase county ya Nairobi buna bagutambe bagotebanga ubugisaku ntubona ntiro kwanira ubugisaku buno mugusi ore kwabeire maybe gokonyora bagusiba mino murakwa no batebye okuganya kwa ukurwasi bari abagusiba itegento ngendrete ko bateye narate Amerika bomera sana ingonya ko batebye uro ya unity o mane mbulinga o mane wa siasa mbulinga obugisaku ngo play very role yana sana siasa that's the truth we cannot run away from kerotogo chitwategerera chi interview cho umuske Rigathi Gachagua oyotogo ingokora nere mirimo nkororande sana gakonya korera ngaigoro ya shares echichagerete akamenya kukurima ya serikali lakini wo maana mbolinge genteki agotebegoro ya shares is nothing but the truth ntubwata abantu bakorokuna batese ntubwata chikabira we have 47 tribes if I'm not wrong asense yeto ya Kenya lakini osakoligere lichi tribe chine nchire more tribe kobwe chinde chikabira chine nchire yanda tachire chikabira mono kobwe abantu bande akiako era konyolera abantu abange momentenga especially bali bakolige burayi bwenso konyora balengeretinga nsa konyora Mount Kenya liori na itere mapsa 12 nje yondonda kwanira abagusiba ito na nje ndete kote yaba gusiba ito tende tikorekana ko bo mukabira lakini abagusiya mulimo nganjere mbo mukabira serero unity nere important sana yunainu nchwa mabuna abagusi ntuto demand kitoko demand ko rase serikali onye nekiro ke wasene tamutaite ebekera nyamo na ntumutebe na ntuka kesiri tanga na ntuto tokare twara support ya abantu babande na ntuto tokare tewe kiro ke wasene ko semutebe no nekengoli ke women rep na inu mombo atere na bagusi mutebe na inturero egento tuteta meyo mucho Nairobi nekiro ke women rep ke usi aba women rep na betu bagusi talika biranga bono in me ya Nairobi to kwanera eyure cosmopolitan tutware na ntu kiro ke kemo tukurwanirira buna bagusi kera ntu twabere to support abantu bande nabo konyora bagusi twenda twakera umuntu onde ntu ndokonyora magenderero ntu twali kwebekera nyamo na ntu turwanirere kego chikotokonya koleta magenderero imeasumu gusi karate byango maybe emerubiri begetwene kyabona wikira 2027 itarika wana chikambeni do chengani go chiachakire twarodigatia abarayigali ababere bakwenda igoro mbari ngase county ya Nyamira bahukwanira omugusi ko mubeka abisi nande murayiben sentunde yakabere wikira bonikana bagotebya nga amerubiri kyo begetwene kyabona obubuyo bubo mwako 27 buno mu wimenire pongo chaboreka nimbwate imani mono nga 2027 yekero keke ngoirande vacancy nero as leadership ya Nairobi bono igengo ndagingo kwanera abantu gingonya konie sera yane gingo batekelinta geteko ba kunyara gingo bakolera kero bancholire kobo umurai o Nairobi women rep tinde tiko ndagingo bangainanga ninchemba golere chikali batalire ose ninchemba gachire chinyomba chingiye lakini yentonda batai no anemereme yunte tiko chokora talinge ngo chokora ni chibestiana chibesti serikali ngo batayinga chibesti chichira se docket yo women rep kinda be women rep plan ya neno go chitumia enchere eyemo go se igende una bono ndengerere tibuna nago tebi abu muchaka nonga young mothers na bumbwata at heart as at now nare konyore opportunity yo kobe women rep bali na bunate tokoligeri abanta batangani nabunate tokorera egasi abanta batangani tubwata babora kana barabu banyarire ko bakwebwase ime ya Nairobi
bagweta chirakire gento mbabwati ondoko bakonya na ndi chibase nchiroro chitakere chibakonya abuna bundengereti kuchikobwati siko konya abana aba baita bake chigenzi nchira riskal chitabwati gasi maybe batanyorete konyora masomo abandi batigirete gati sengencho bakongumba mbali no mbara buna botoko bwatira namo ndete chigasi chijwa kali tu banyokora neba no sukuma mekongotene nabo ko bagolera ba empowerment yo humanitarian kwaro cha gusi ya 100 shillings ichino bosi bagolera tabangi na bagusi na bono kwa watwereire kugania kwago na ingyuka getigi gukubika kubana mbeyemo buni women rep asomo chiyo Nairobi egento gikumbika na mbeya monkelinga nchembanya gontema mba feiri nimbwate kurimeyane nimbwate ekipawa kyane nchomonyane kyoborai nande abantu ba Nairobi mbanya kongemeremo ngange kubakorera na kinda ete bangemeremo banteme kinda sinyuko kore mereme yega nabo bagonseri lakini ndo tutaiti bakoseri lakini tinda tuwanseri ntobwate imani ande nimbwate maninga nche namenyire na kinere slums namenyire slums n'abantu aba bainse igo ninga understand it obogimo once more better than abarai tochorete buna women rep sai ne women rep to pasa listimento sonya ko manyano no muntu naro kurara nchara madare nchinarari madare nasike ruba kenyomba ninga understand it obogimo abantu bagwete risko gega igo okurukwa na singoro na kugoko push kuminyoka kusenintira na inchengi kasegete igeranya alko banandegi nkoira na nsali asina chakirete nchiko konya abantu bali nsali astole na barabo na bono ntoro chobo chori baisira wika chikambeni gaiganko na kubwata chirense no iba gotebya nganchira ikakore ntoro chingo mo gusi anabego kurwa chingo ambagende tugwesokia na kuligia chikura chiabo ngakiurate yo mo gusi yo minto gwikira boniga twarorire matiangi besokire maraga bwesokire na bego egatiye byama twarorire opposition igali gashagono enere kurisaidia ino bagasene kwegasa muraibensi ya Kenya nere nkweneke bale ngosware sintundi ya kabere okosemye kwa gusingana yawo gucia umurigeri ituneberi nteto gote ya umurigeri nga muntu tabase kubangena nga siasa terachaka siasa ya chakere tekara nando murai wense naro chagete siasa igobono is leading by example into abande we are following nero torageti nga bakenya mbali bakore rugasi bono ya in fact yenta ko taligasi ya ko bakenya ne siasa ale igobono siasa ya chagete kare nale gote ya bakenya iga abantu abona mubali titokonya komnyoka around ne chinga kicheno gotopima mugasa ine gotoligereri momento yo kwate yo bumaene momento yo kwate yo bulimo momento yo kurwanerera konyore kerogo igere achikoligeria ndaye nko basaba moba bangaini around ye mo choro monda sengencho yoko choro mondo choro mondo guchikoba karegas nandege konyarekana abantu abatwara abayirolere mono mwari wanje mutuma abantu abon speaker mwa abantu abangaye gasi morore gusa etofauti na basense ya Kenya inoko kwana kwaye musubati John Mora Osemora John nagotebya ngahaniga kuri gyobo women repase county ya Nairobi boni gatori gaiga na maybe Mora engane yemo gyoka gucyaso mu gusitore Nairobi mu gusitore Nairobi na nente to koiro raiga mwari wancha mwebekeraniamo na intutweligeli Nairobi gaiga tonyoro murayo itogo tukwanira Nairobi gaiga ntobwati muntu goturonera ngwaka muri chikura chaina bakusi chikura cheto nabachire kati 1200 na 1250 igo chikura cheto chaba kusichira Nairobi na nchente techichiko bachiko nyara bakolegasi choro morayo ino ogochina ino kubabera esauti ya ino imeyase serikali ndoche oyo mintago tebanga Kasongo ni mkora he agulino musoriwe gasu Bernard Unonga otebanga na kuona kiongozi
Innocent Watching Bernard Ununga kutebaga kigaki omongina Beatrice na Basarisi imbosa aina mangana ya Bernard Ununga na bego musubege sukuru ari tisema tebano watchti igati abari bagende tugutuma ujumbe ase namba itu studio bega somtanda na bego manchitu murigiriya nkagitenga twasangira mange no musubati no itoga igase studio au tebanga Mora is my best candidate in Nairobi. Tianya Irore, Mora is my best candidate in Nairobi. Indeed, we are together. Edud Mongare, Gijana, Mount View, award aspirant. Oino mto Enoch, Eliud Mongare utebanga Mora is my best candidate. Igonga Mora bantoka watu wasemere wucha sore usiwangushe. Sitawangusha. Na wikira goma jito murigeria no chujumbe reci nyinge korene ntuchukonya togo chisomesa kuriye biromo director na bamtebienga chingaki chiarire na boigo ntkotebenga tuchitonyore chingaki toleto murayo itomura John ase studio ito ya studio ito ya Soko TV umero bere Soko bwakire ritunyare togo sanga na botunya tukumanyenga chikule chigwikira boni ganto koererenga county ya Nairobi wikorogongo rwa gusinga isiasa yabitire nga isiasa wikira boniga ye ikire chinga chiri boigo togendete kweneke buno gukoretera turorobotie ya masemo chinga kisiri aba MC kurwa se rugongo rwa gusi bagendete kuyarigana na kweneke buna ngo cyabarirwe kirana ase nyumba ya State House nyumba y'Uburayime yense ya Kenya banyari bagusanga no muri yense ya Kenya bana kwigwetenga n'inchirema ukikweneke ya magendra ime y'Urugongo rwagusi kuri manchito muri yanganchire mbutoro muri burito Soko bwakire tunyare toko kwariganya asemero birito imigeta sengia Soko TV nanitikangwa kirengambi ya mono asoko chora egeta sengia ito ya Soko TV umuro birito Soko bwakire kuba umuro birito namba ayemo na geta sen keito ekemo kurwa sorogongo rwagusi buna butambe eria tariane Diana Ndewa.